maengx jiex daaih, dongh jauv mingh gauh taux nduqc, guangc nzengc ziangh hoc, dongh jauv mingh ndongc haaix gox. Ih hnoi oix nzuonx, guiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh. Laengz zingh Die maa Tin-Hungh, bun yie maiv kuv domh mienh, jangx zuqc korv-lienh, maaih maaih haaix dauh hiuv duqv, jangx taux maa zuqc laaix yie wuom-mueiz ndortv ndau. Zoux waaic nyei jauv, ziangh maengc maaih zengc haaix nyungc, kungx maiv hnyouv nzauh kungx, bangc taux Tin-Hungh njoux maengc. Ziangh maengc waaic hopv diuh buoz-in, paaix noic diuv guin, dorn jueiv zoux hoic domh mienh. Laengz zingh die maa, korv-lienh guangc zuiz yie niaa. Yangh naaiv jiex maiv yangh, zinh ndaangc loz-maengc diuh jauv. Zoux bun die maa wuom-mueiz yaac liouh taux ndau, baac yie maiv nzauh, guaax taux domh mienh nyei mungv. Tov guangc zuiz bun, bun yie aengx maaih diex nzunc. Yangh naaiv jiex laengz fungx, maengc fu-sux Ziouv Tin-Hungh. Ziangh maengc waaic hopv diuh buoz-in, paaix hnoi diuv guin, dorn jueiv zoux hoic domh mienh. Laengz zingh die maa, korv-lienh guangc zuiz yie niaa. Yangh naaiv jiex maiv yangh, zinh ndaangc loz-maengc diuh jauv. Zoux bun die maa wuom-mueiz yaac liouh taux ndau, baac yie maiv nzauh, guaax taux domh mienh nyei mungv. Tov guangc zuiz bun, bun yie aengx maaih diex nzunc. Yangh naaiv jiex laengz fungx, maengc fu-sux Ziouv Tin-Hungh. cing bun ninh ganh nyei nduqc dorn. Yesu daaih njoux mbuo lungh ndiev maanc mienh. Tin-Hungh nyei waac Ging-Sou gorngv jienv, maaih Yesu maaih yietc liuz nyei maengc, maaih qiex nyei ziangh hoc zuqc ganh lorz zipv Ziouv, longc nzuih nyiemc Ziouv, longc hnyouv sienx ninh. Sienx ninh nyei mienh za'gengh longx haic, haih duqv baengh orn duqv siang-ziangh maengc yiem Ziouv. Ziouv laengz jienv gorngv ninh gengh maiv buangh muoz. Oix gorngv mbuo zuqc mingh yiem wuov tin-dorngh. Tin-Hungh nyei waac Ging-Sou gorngv jienv, maaih Yesu maaih yietc liuz nyei maengc, maaih qiex nyei ziangh hoc zuqc ganh lorz zipv Ziouv, longc nzuih nyiemc Ziouv, longc hnyouv sienx ninh. Sienx ninh nyei mienh za'gengh longx haic, haih duqv baengh orn duqv siang-ziangh maengc yiem Ziouv. Ziouv laengz jienv gorngv ninh gengh maiv guangc mbuo. Oix dorh mbuo nzuonx mingh yiem wuov tin-dorngh. Tin-Hungh nyei waac Ging-Sou gorngv jienv, maaih Yesu maaih yietc liuz nyei maengc, maaih qiex nyei ziangh hoc zuqc ganh lorz zipv Ziouv, longc nzuih nyiemc Ziouv, longc hnyouv sienx ninh. Tov zuov yietv mienh muoz yietc zungv oc, longx hnyouv aengx duqv nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv leiz-baaix mv muonz naaiv oc, mbuo buangh, mbuo biaa dauh fin-saeng yiem naaiv se laengz zingh Tin-Hungh oc. Hnangv naaiv bun ziangh hoc meih gorngv waac zipv deix fin-saeng yaac zipv deix mienh muoz oc. Yie buatc camv dauh naaiv daaih taux naaiv, ninh zungv mborqv nzaangc daaih taux loh aqv. O, laengz zingh oc, kaav aqv. Oc, hnangv naaiv nor zorqv yie bun taux mienh muoz gorx-youz dorh mbuo oc, a'hneiv aengx zipv mbuo bieqc daaih buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih oc. Mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv leiz-baaix hmz naaiv muonz oc. Liuz fih hnangv nyei oc, mbuo daaih buangh ih hnoi se doix zuqc oc 7 hlaax 29, 2022, mbuo daaih buangh biaa dauh fin-saeng oc, kaav aqv. Zeiz nyei, mbuo buangh yietc zungv yiem nzoih nyei, laengz zingh Tin-Hungh. Hnangv naaiv nor mbuo a'hneiv zipv oc, zipv Yiem Fuqv fin-saeng, Guv Lienh fin-saeng caux Zanc Zoih fin-saeng bieqc naaiv Iu-Mienh dienx taaih buangh mienh muoz oc. A'hneiv duqv buangh mbuo yietc zungv oc. A'hneiv aengx duqv buangh zipv dauh dauh mienh muoz doic oc, laengz zingh camv. Youc lai, youc lai. Zeiz nyei oc, a'hneiv haic duqv buangh mienh muoz. Mbuo ziex dauh yiem longx nyei, mbuo laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Ih hnoi mbuo duqv daaih juangc jienv naaiv. Maaih deix buatc hmien, maaih deix mv buatc hmien, buatc hmien buatc mueic, henv naaiv henv luoqc aqv. A'hneiv zingh mienh muoz oc, yietc zungv bieqc daaih mbuo juangc jienv hoqc. Laengz zingh. Hnangv naaiv mienh muoz mbuo ih muonz orqc, lengc jeiv nyei tov deix hnyouv qaqv bun deix fin-saeng, weic zuqc ninh mbuo buo dauh fin-saeng caux jienv yie mbuo i dauh maaih biaa dauh orqc. Tov deix hnyouv qaqv, maaih zatv deix hnyouv qaqv bun yie mbuo oc. Zatv deix hnyouv qaqv bun naaiv deix buo dauh fin-saeng orqc, ninh mbuo yiem Meiv Guoqv oix zuqc jiez sin nziouv nyei orqc, daaih caux jienv buangh doic bieqc naaiv Iu-Mienh dienx taaih daaih njaaux Ging-Sou nyei waac. Hnangv naaiv nor zatv deix hnyouv qaqv bun naaiv deix fin-saeng oc. Orqc, hnangv naaiv nor laengz zingh oc. Liuz, zatv hnyouv qaqv yietc nyungc hnamv gaux oc. Oix zuqc aengx zatv fungx chia sẻ caux jienv orqc, zatv fungx bun mbuo nyei doic, mbuo nyei jiu-baang doic orqc, bun mbuo yietc zungv sienx nyei mienh haih duqv bieqc daaih juangc jienv muangx. Lengc jeiv nyei gorngv yiem ih muonz mbuo nyei hoc-dauh se benx nqa'haav laai wuov muonz aqv oc. Mbuo nyei buangh biaa dauh fin-saeng juangc jienv hoqc Ging-Sou liuz, naaiv norm hlaax mbuo bieqc daaih juangc jienv hoqc yietc norm hoc-dauh zien gan Yesu nyei mienh orqc. Liuz yiem da'yietv, da'nyeic, da'faam, da'feix, liuz ih muonz taux da'hmz wuov norm aqv. Ih muonz se ninh hoc-dauh gorngv zien gan Yesu nyei mienh se oix zuqc maaih fongc horc nyei fiem-fingx gorqv-kaeqv. Naaiv nor, benx yietc norm fiem-fingx oix zuqc hoqc nyei oc. Norm fiem-fingx naaiv gengh oix zuqc hoqc nyei. Se gorngv mbuo mv hoqc zoux nor, mbuo za'gengh mv haih fongc horc, mv haih fongc horc, mv haih bun nyungc. Mbuo gengh oix zuqc hoqc nyei. Hnamv daaih ih muonz nor za'gengh maaih Ging-Sou daaih njaaux taux mbuo naaiv lorqc. Zeiz nyei. Hnangv naaiv nor, nor mienh muoz mbuo yietc zungv bieqc daaih nor, mbuo juangc jienv orqc, fungx bun mbuo nyei doic, jiu-baang doic duqv bieqc daaih juangc jienv hoqc hiuv lengc jeiv nyei hnangv gorngv nor, naaiv norm hlaax nyei hoc-dauh gengh maaih eix leiz haic orqc, weic zuqc mbuo hnamv taux gorngv zien sienx Yesu nyei mienh fai zien gan Yesu mienh oix zuqc maaih haaix nyungc eix leiz fiem-fingx daauh nzunc dongh mbuo juangc jienv hoqc se oix zuqc zoix yungz orqc, za'gengh oix zuqc zoix yungz daaih orqc. Liuz da'nyeic mbuo zuqc maaih caux Tin-Hungh, caux maaih fiem-fingx caux Tin-Hungh jiu tong gorngv waac daux gaux caux Ziouv Tin-Hungh. Liuz mbuo yaac oix zuqc maaih fiem-fingx oix hoqc Ging-Sou, oix muangx Tin-Hungh nyei waac orqc, oix doqc Ging-Sou liuz, da'feix mbuo oix zuqc maaih eix leiz fiem-fingx caux jiu-baang doic jiu tong juangc jienv buoqc zaangc ceng taaih Ziouv Tin-Hungh orqc, fu-sux Ziouv Tin-Hungh yiem jiu-baang gu'nyuoz. Liuz lengc jeiv nyei yiem ih muonz orqc, nqa'haav laai naaiv muonz mbuo juangc jienv hoqc oix zuqc zien gan Yesu nyei mienh nyei fiem-fingx se oix zuqc maaih fongc horc nyei fiem-fingx hnangv naaiv nor. Gengh mbuo oix zuqc juangc jienv hoqc hiuv orqc naaiv deix liuz bun Singx Lingh dorh jienv mbuo, mbuo yaac maaih naaiv deix eix leiz fiem-fingx orqc benx zien gan Yesu nyei mienh gorqv-kaeqv. Nyungc fiem-fingx nor, se gorngv mbuo za'gengh maaih yiem jiu-baang, mbuo jiu-baang maaih nyungc fiem-fingx camv nor, mbuo jiu-baang mv nongc nzauh kouv. Mbuo jiu-baang maaih hiuv ga'naaiv yaac haih mbienc deix, weic zuqc maaih mienh, weic zuqc wuov za'gengh maaih hnyouv, za'gengh maaih zien hnyouv, maaih hnyouv qaqv, yaac za'gengh hnamv Tin-Hungh nyei mienh cingx daaih haih zorqv duqv cuotv. Se gorngv ninh mbuo mv za'gengh hnamv Tin-Hungh, ninh mbuo mv za'gengh bieqc hnyouv taux Tin-Hungh nyei gong, mv za'gengh bieqc taux jiu-baang, bieqc hnyouv taux jiu-baang nyei gong laaix nor, mv haih zorqv mv cuotv mv deix ga'naaiv deix nyei oc. Hnangv nor hnamv daaih ih muonz nor, Ging-Sou za'gengh hnamv daaih longc jienv nyei lorqc. Mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh naaiv horpc zuqc ei jienv Ging-Sou. Naaiv Ging-Sou njaaux taux nyungc jauv nyei, nyungc fiem-fingx naaiv za'gengh longc jienv nyei, camv nyei. Loz Ging-Sou yaac njaaux duqv, hnangv gorngv njaaux duqv ndo wuov, ndo, za'gengh njaaux duqv longx, za'gengh gorngv zien nyei oc. Liuz naaiv aengx caux jienv ndo wuov Siang-Ging-Sou yaac gorngv, Ziouv Yesu yaac gorngv oc. Mbuo oix zuqc maaih nyungc fiem-fingx laah. Ok, norm ziangh hoc mbuo aengx bun deix dien ziangh hoc oc, jang fin-saeng mbuo say hello hnangv baac yie oix bun ninh mbuo gorngv deix dien wuic buangh nyei waac caux mbuo mienh muoz. Liuz mangc gaax lengc jeiv maaih deix nyungc goiv yienc fai maaih jorm maaih namx fai maaih deix nyungc sic oix mboux bun yie mbuo hiuv deix oc. Hnangv naaiv nor, yie fuqv fin-saeng aac. Laengz zingh, laengz zingh bun maaih qangx duqv wuov buangh mbuo mienh muoz. Jorm naaiv gengh jorm daaih nyei weic zuqc Portland norm hlaax jorm camv deix nyei oc. Ih hnoi taux 103, 103 se 39 hnangv, 39, 39 hnangv Janx-Taiv bung ปฐม เปอร์เซ็นต์ hlaax ปฐม 39 องศาเซลเซียส, yie mbuo 103 Fahrenheit. Mv baac Portland mienh ninh mv guenx, yiem zuqc dorngx, wuov daaih wuov haaix zanc yietv taux naaiv laaix jangx mbiauz cuotv dorh mbiauz cuotv wuom daaih, jienv ga'nyiec, tinx daic aqv. Liuz ndau wuov, za'naaic haiz hnyouv jorm caux jienv, hnyouv jorm, jorm daaih nzuih joux laaix, wuom camv nyei, se daaih kuh yiem deix. Duqv seix deix mueiz oc, cuotv deix Janx-Taiv bung mienh mueiz nyei mueiz. Mienh muoz, a'hneiv duqv buangh oc. Zingh Tin-Hungh. Laengz zingh. Zuqc mbuo koi duqv yiem daaih bieqc gu'nyuoz duqv yiem. Zuqc yiem biauv hnangv, biauv koi aengx daaih, zuqc yiem biauv gu'nyuoz. Hnangv naaic nor, ei daaih naaic nor gorngv liuz nor gengh korv-lienh haic, yiem Taiv deic zoux liangx zoux ndeic wuov deix nor, yiem Taiv deic fai Laauv deic, yiem Janx-Zei deic-bung wuov deix, yiem mbong nor gengh jorm haic nor gengh korv-lienh haic. Nor, kuv liemh fin-saeng aac, maaih deix nyungc jiu tong liuz aengx maaih deix nyungc box bun mienh muoz oc. Se benx pou-tong nyei oc. Laengz zingh hnangv laac, laengz zingh Tin-Hungh, laengz zingh dauh dauh mienh muoz aengx duqv buangh oc. Yie mbuo naaiv, naaiv se gorngv taux jorm yuoqv nyei jauv, yie mbuo naaiv benx dongh wuov kuh yiem haic nyei dorngx nyei lorqc. Liuz yie mbuo naaiv lungh ndorm lungh muonz corc zuqv deix lui-siouv bieqc nyei wuov nyungc duqv nyei. Liuz aqv, ndau wuov lungh hnoi nor, ndau wuov kuh yiem nyei lorqc. Liuz yiem yie mbuo naaiv jiex i maengx ziqc mbong nor, daaih jorm gau hnangv yaac Fuqv fin-saeng gorngv nor, mv baac yie mbuo norm dorngx se yie mbuo naaiv naaiv benx 70 lengh 80 nyei dorngx hnangv aqv. Koi congx, koi congx yiem wuov San Francisco Bay nyei koi congx. Ok, hnangv naaiv nor caux zanc-zanc fin-saeng oc, mangc gaax maaih deix nyungc box bun mienh muoz fai oc. O, a'hneiv wuov Tin-Hungh nyei yuoqv yaac Tin-Hungh, juangv yaac Tin-Hungh, se yietc nyei biei gueix. Wuov yie mbuo naaiv wuov gauh jorm jiex yietc zungv lorqc. Yie mbuo la'aiv dorngx naaiv nor za'gengh jorm nyei. Wuov qaqv maengx yaac Fuqv fin-saeng wuov zuqc gorngv ndongc naaic nor, yie mbuo naaiv nor jiex ndaangc. Baeqv lengh. Gengh jorm nyei, nduov mbuox mienh muoz mbuo hnangv lorqc mv maaih haaix nyungc nduov a'hneiv siouc mv deix fuqv. Yietc zungv Tin-Hungh nyei mbuo hnamv gorngv orqc, ndongc naaiv jorm maaih dauh youz gorngv, haaix dauh yiem duqv yie mbuo Mose nor yiem duqv deic nyuoqc nor. Yiem duqv Mose nor, yiem deic nyuoqc mv baac diev duqv hnoi baav nyei. Mv zeiz gorngv nduov mienh muoz mbuo, yie mbuo naaiv za'gengh jorm haic. Wuov maaih ziouc taux 110, mv baac ih hnyangx mv gaengh taux yietc nzunc 10 lengh. Laengz zingh oc bun mienh muoz mbuo hiuv hnangv. Hneiv zingh mienh muoz mbuo. Lengc jeiv nyei naaiv deix caamx fai naaiv deix ziex hnyangx jiex daaih nor mbuo buatc gorngv lungh ndiev gengh goiv yienc orqc. Hnangv naaiv nor ninh gorngv buatc lungh ndiev goiv yienc, maaih deix namx yietc namx, gorx jorm yietc jorm, gorx hnangv ih hnyangx, ba'hnyangx jiex daaih wuov Janx-Zei deic-bung orqc, yiem wuov ziex baqv bung orqc, maaih wuom, maaih sorng ndortv liuz, ba'hnyangx aqv, maaih wuov wuom gitv orqc, ndiangx-dueiv buatc wuom gitv baeqc nzengc orqc, gitv benx wuom-ngaengc daaih orqc, gengh juangv gorn. Hnangv nor mbuo buatc taux gorngv yiem naaiv lungh ndiev gengh maaih ziex nyungc goiv yienc jienv mingh liuz. Hnangv naaiv nor mienh muoz yietc nyungc dongh mbuo oix zuqc zoux nyei orqc, se gan longx Tin-Hungh, nitv fatv Tin-Hungh. Mv gunv jorm fai namx fai juangv fai orqc, nitv fatv Ziouv Tin-Hungh oc. Hnangv naaiv nor orqc, liuz ei jienv dongh mbuo juangc jienv hoqc naaiv deix biaa fiem-fingx naaiv, biei nyungc fiem-fingx wuov, biaa nyungc fiem-fingx wuov, zien gan Yesu nyei mienh se mv gunv jorm fai namx, mbuo yaac gan longx Ziouv Tin-Hungh orqc. Ga'kengv aac. Haiz wuov, zanc-zanc fin-saeng gorngv nor gengh zien lorqc, gorngv jorm gorngv namx mv baac benx Tin-Hungh nyei. Laaix gunv gorngv jienv waac mingh, yie buatc norm nzaangc dorngc deix yie gorngv oix zuqc maaih fongc horc nor maaih, yie hnamv daaih yie ndortv norm nzaangc mingh. Maaih norm maaih, ok. Hnangv naaiv nor mienh muoz, tov jiu tong diqv dien fienx oc. Yiem naaiv nzunc mbuo se benx nqa'haav laai yiem i norm hlaax nyei dauh se gorngv taux wuov zien gan Yesu nyei mienh orqc. Liuz aqv, bieqc dinh norm hlaax, bieqc dinh norm leiz-baaix mbuo oix daaih dau waac naaic. Mienh muoz, hnangv naaiv nor yiem ih muonz lengc jeiv nyei bun meih mbuo hnamv deix jiez gorn aqv dangh mangc gaax maaih hnyungv oix naaic, lengc jeiv nyei maaih waac naaic dongh mv bieqc hnyouv yiem Ging-Sou nyei waac fai orqc, haih doqc Ging-Sou naaic, hoqc, doqc liuz mv bieqc hnyouv fai dongh wuov meih mbuo oix hiuv nyei orqc. Hnangv naaiv nor tov mborqv bieqc daaih oc, mborqv bieqc daaih fai lengc jeiv nyei fungx bieqc wuov gorqv-kaeqv nyei Messenger fai bieqc nyei Messenger fai orqc, gunv mborqv daaih naaic oc. Naaic liuz aqv, wuov hnangv mbuo gengh zien oix hiuv nyei wuov nyungc orqc, liuz mbuo gengh mv hiuv liuz mborqv bieqc daaih naaic duqv nyei. Hnangv nor bieqc dinh norm hlaax mbuo mangc gaax haih maaih naaiv deix waac dau daaih ndongc haaix camv dau mbuo fai. Naaiv se jiu tong bun mienh muoz mbenc jienv liuz mborqv bieqc daaih jiu tong deix oc. Liuz da'nyeic kang mv dungx la'kuqv oc, yiem 8 hlaax saeng-6, 2022 se dinh norm leiz-baaix luoqc. Leiz-baaix hmz mbuo fih hnangv nyei aengx buangh liuz aqv, leiz-baaix luoqc mbuo daaih juangc jienv lengc jeiv nyei benx yietc muonz dongh mbuo oix juangc jienv hoqc laengz zingh Tin-Hungh weic Ging-Sou nyei waac fai Ging-Sou nyei qiex dongh mbuo Iu-Mienh mbuo duqv Ging-Sou daaih doqc lauh aqv, orqc, doqc daaih 10 baav hnyangx aqv. Mv baac dongh mbuo longc 10 baav hnyangx aengx siou naaiv deix Ging-Sou nyei waac siou daaih benx qiex fai siou daaih benx waac nyei ih zanc orqc, siou ziangx aqv, liuz aqv, mbenc ziangx aqv, oix bun mienh muoz duqv muangx aqv. Hnangv naaic nor yiem naaiv 8 hlaax saeng-6 oc, 2022, mienh muoz mbuo bieqc daaih buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih. Mv dungx la'kuqv oc, 8 hlaax saeng-6, 2022 se doix zuqc leiz-baaix luoqc wuov muonz oc. Liuz mbuo daaih juangc jienv hoqc caux jienv laengz zingh Tin-Hungh orqc, gorngv taux hoqc Ging-Sou nyei, laengz zingh Tin-Hungh weic Ging-Sou nyei waac dongh mbuo duqv muangx aqv. Orqc, maaih deix dongh mv haih doqc nyei yaac duqv muangx aqv. Lengc jeiv nyei orqc, yiem naaiv se jiu tong maaih wuov Meix Siou orqc, Meix Siou Dorh, dongh ninh jiez gorn benx baeng gorng nyei, tengx jienv liuc leiz dengv naaiv norm gong orqc. Ninh faaux daaih bieqc daaih caux jienv liuc leiz naaiv norm gong liuz buangh mbuo yiem naaiv caux jienv Hanh Dorngh Gorx orqc. Ninh yaac benx yietc dauh dongh longc jaa-sic liuz ninh haih daaih porv mengh bun mbuo hiuv taux gorngv hnangv haaix nor haih mingh haaix zorqv fai mingh haaix bieqc haaix muangx mbuo mv dungx piatv oc. Liuz lengc jeiv nyei mbuo aengx maaih yietc fuqv fin-saeng bieqc daaih caux jienv orn hnyouv mbuo gorngv taux mbuo oix zuqc longc jienv bun Ging-Sou nyei waac orqc, longc jienv yiem mbuo nyei maengc. Liuz aengx maaih yie caux jienv gorqv-kaeqv orqc, mbenc jienv daaih buangh doic mbuo, buangh mbuo yiem naaiv leiz-baaix luoqc oc, 8 hlaax saeng-6, 2022 orqc, gorqv-kaeqv. Laaix aengx maaih, hnamv daaih mbuo aengx maaih deix ndau wuov, hnangv gorngv ndau wuov mbuo Taiv deic nyei mienh, yaac maaih Janx-Zei nyei mienh, maaih Meiv-Guoqv nyei mienh orqc, mbuo zoux deix ndau wuov laengz zingh nyei waac, zoux benx video daaih, yaac aengx zoux camv nyungc nyei orqc, zoux camv nyungc nyei. Yie ganh duqv buatc yaac za'gengh longx nyei, ninh mbuo yaac baaux deix nzung daaih nyei, yaac maaih, yaac ninh mbuo aengx baaux nzung guanh, baaux nzung gorngv laengz zingh siou Ging-Sou waac nyei mienh yaac maaih diuh nzung. Kuh muangx nyei orqc, camv diuh nzung, mbuo hnamv daaih mbuo haih duqv muangx lorqc. Hnangv nor mbenc jienv oc, mienh muoz, mv dungx la'kuqv oc, jiu tong bun doic liuz, mv gunv yiem norm-norm dorngx norm-norm guoqv oc, mbuo jiu tong bun doic mbenc jienv taux naaiv hnoi mbuo daaih buangh doic orqc. Hnangv naaiv nor, hnangv naaiv nor, kaav nor ziangh hoc mbuo, ziangh hoc jiex mingh, ziangh nor mbuo longc diqv dienv ziangh hoc caux mienh muoz jiu tong diqv dienv oc. Yie buatc wuov laaix dorh liuz lakv, taux daaih loh, dorh liuz lakv yietc dauh orqc, ninh gengh hnamv haic mbuo. Ninh gorngv laengz zingh fin-saeng daux gaux weic yie mbuo, buo zaux caux zaux-ndiev mun, zaux-ndiev mun orqc, zaux-ndiev mun, buo zaux, buo caux zaux-ndiev mun, buo caux zaux-ndiev mun. Dangh laaix dangh mbuo aengx daux gaux weic deix ninh laaix longx nyei. Hnangv nor tov ga'liemh fin-saeng dengx fiev jienv oc. Liuz gorngv taux daux gaux nor aengx jaa dauh oc, a'jang maaih dauh dorc wuov Muic Fei orqc, wuov liuz nyei maa Muic Fei dorc wuov ninh fiev daaih gorngv heuc tov daux gaux weic muangx fuqv oc, muangx fuqv yiem Muang Paic. Ninh yiem Muang Paic jiu-baang, ninh benx COVID longx aqv, mv baac lungh muonz bueix maiv nangc njormh orqc, tauv qiex maiv nangc cuotv fai tauv qiex maiv nangc gaux orqc. Hnangv naaiv nor tov daux gaux weic deix oc. Laaix maaih dauh mv dauh heuc ndau wuov Dangc Orn orqc, ninh gorngv laengz zorqv yieqv, yietc zungv fin-saeng oc. Ninh gorngv a'hneiv, zorqv tov Tin-Hungh ceix fuqv mbuo dauh dauh naaiv lorqc. Laengz zingh oc, laengz zingh. Aengx caux dauh ndau wuov Aa Ndaetc oc, Dorh Ndaetc oc, aengx caux jienv Lungh Fuqv Lungh วัฒนะ yiem naaiv. Laengz zingh camv lorqc, laengz zingh ziex dauh camv haic. Eix caux jienv dauh Meix Feix ninh beiv มัธยัน ninh fiev Janx-Taiv nzaangc. Muic Feix nor maah, wuov, zeiz nyei oc. Longx aqv, dangh mbuo hnangv nor daux gaux weic deix ninh, yie buatc yie naaiv, yie naaiv nor daux gaux weic ninh. Laaih mangc gaax buatc deix haaix dauh fai? O, naaiv o, Hana Chop o, yiem Mungv Naanc mbuo ninh gorngv zorqv yie bun fin-saeng mbuo o, zorqv yie oc, laengz zingh o, bieqc daaih caux mbuo buangh doic yiem naaiv caux jienv naaiv dauh Sudaa o, Sudaa Saeqv Deix oc, yiem North Sim, doic Yienh Henrik o, oc, Lu Fuqv oc, Lu Fuqv Lungh Wuov Za'naaiv naaiv caux jienv Dangc Ciouv Pu oc, duqv bieqc naaiv daaih caux jienv Da'goiv o, Da'goiv Sali yiem Alaska oc, ninh gorngv laengz zingh Ziouv Tin-Hungh o, Ziouv Tin-Hungh nyei en bun yie mbuo aengx duqv buangh yietc zungv fin-saeng mbuo o. Laengz zingh oc, laengz zingh Da'goiv mbuo, laengz zingh yietc zungv dauh dauh mienh muoz o, dongh bieqc naaiv daaih buangh doic caux jienv naaiv Yiem Tu oc, yiem Janx-Zei Deic-Bung gorngv laengz zingh fin-saeng mbuo camv o, tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun fin-saeng mbuo. Aengx caux Ziouv M'Fei o, zatv norm mbu'ndongx nyei daaih bun mbuo oc, gorngv kaeqv. Aengx caux jienv Meih Mun oc, yaac duqv fungx biangh fungx mba'nziu daaih oc, nor laengz zingh oc mienh muoz. Aengx caux jienv gorngv kaeqv Aengx Guang oc, Aengx Guang yaac duqv bieqc naaiv daaih yaac daaih buangh mbuo caux jienv Ziouv M'Fei, M'Nai oc, aengx camv dauh nyei duqv bieqc naaiv daaih oc, gorngv kaeqv. Caux dauh nor wuov Meiv Fong oc, Meiv Fong, hnangv daaih benx Janx-Taiv mienh lorqc. Ninh caux dauh Gan Jaa Saeqv Deix naaic yiem naaiv. Ninh caux dauh Kuonh Huangx Tong oc, zinh ndaangc meih caux yie gorngv waac camv nyei, mv douc buatc meih sekv deix, mangc gaax maaih ziangh hoc naaiv heuc daaih oc, yiem Janx-Zei, ndau wuov Janx-Zei mienh muoz. Caux dauh Saan Mueic Cietv, Saan Mueic Cietv yiem naaiv. Caux dauh Kaeqv Meix oc, yiem naaiv. Yiem naaiv, mangc gaax maaih dauh fai nyei nzengc mi'aqv naaiv. O, naaiv aengx nor bun setv mueiz aengx zipv oc. Naaiv Srapong oc, เจริญปีนาโนน yiem North Sim oc, caux jienv Gan Sydney oc, yaac bieqc naaiv daaih aengx caux jienv Janx-Zei nyei mienh muoz camv dauh nyei yaac duqv bieqc naaiv daaih oc. Nor laengz zingh oc, laengz zingh oc, naaiv Jiem Dorh oc, aengx caux jienv ziex dauh nyei bieqc naaiv daaih nor, laengz zingh oc, dongh mbuo duqv bieqc daaih. Laengz zingh oc, mv dauh muoz, ninh benx dauh muoz zoux hungh jaa gong. Ok. Hnangv naaiv nor yiem ih muonz oc, nor longc ziangh hoc buangh deix mienh muoz hnangv naaiv oc. Tov ninh ganh ceix en ceix fuqv laengz, laengz zingh oix zuqc mienh muoz duqv bieqc taux daaih oc, buangh doic mv gunv yiem Taiv deic, Laauv deic, Janx-Zei Guoqv, Meiv Guoqv, Canada fai France fai yiem norm-norm dorngx yiem naaiv lungh ndiev duqv faanh mbuo bieqc daaih, mv gunv ih muonz bieqc daaih fai nqa'haav bieqc daaih buangh nyei, laengz zingh meih mbuo oc, dongh juangc jienv bieqc daaih. Hnangv naaiv nor yiem naaiv norm ziangh hoc oc, mbuo juix norm ziangh hoc tov guei liemh fin-saeng maaih buonc juangc jienv daux gaux weic oc. Div mbuo yietc zungv oc, daux gaux weic naaiv dauh oc, Bienh Leiz Gueix oc. Ninh daux gaux weic ninh nyei dorn oc, Leiz Ziou, benx มะเร็ง oc, ninh yiem wuov Korng Laan. Aengx caux jienv Ziou Yien oc, yiem Namh Gorqv oc, yiem Namh Gorqv Mungv Naan, tov daux gaux weic oix bun ninh, ninh gorngv oix hoqc hiuv Tin-Hungh, oix jienh nyei muangx dienx taaih hoqc hiuv Tin-Hungh nyei jauv nor oc. Aengx caux jienv naaiv dauh Muangx Fuqv oc, yiem Muangx Paic oc, ninh benx COVID longx nyei mv baac ninh hnangv jangx tauv qiex mv nangc cuotv fai bueix mv nangc njormh. Aengx caux jienv liuz langv oc, jangx ninh gorngv ninh mbu'zangc orv fai zaux ndiev mun oc, hnangv nor hnamv daaih dongh fiev daaih nyei liuz aengx maaih deix yaac dongh mv duqv fiev wuov. Hnangv naaiv nor tov wuov guei liemh fin-saeng div mbuo yietc zungv oc, daux gaux weic naaiv deix mienh muoz oc, guei liemh fin-saeng. Oc, mbuo daux gaux oc nyungc. O Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo za'gengh laengz zingh Ziouv nyei en oc Ziouv. Yie mbuo yiem baamh gen nyei ziangh hoc, yie mbuo zanc-zanc maaih baamh gen nyei jauv da'nyauv yie mbuo. Maaih camv nyei benx yie mbuo ganh nyei buonv-sin nyei baengc. Maaih deix se benx nduov nyauv nyei jauv, nyauv nyei sic lo haaix. Ziouv aac, yie mbuo yaac hiuv duqv gorngv Saadaan lorz ziex nyungc jauv daaih nyauv yie mbuo, dangv yie mbuo, oix bun yie mbuo leih Ziouv go. Naaiv se Saadaan nyei hnyouv, Saadaan nyei eix. Ninh oix lorz daaih ziex nyungc jauv nyauv yie mbuo. Mv baac Ziouv aac, yie mbuo za'gengh laengz zingh haic meih. Yie mbuo kaux Ziouv, yie mbuo bangc Ziouv nor, yie mbuo haaix zanc yaac oix duqv hingh jiex deix yietc zungv dongh Saadaan oix yie mbuo nyauv yie mbuo nyei jauv. Yie mbuo laengz zingh haic Ziouv. Ziouv aac, ih zanc oix tov Ziouv tengx jienv naaiv deix biei dauh mienh muoz doic ninh mbuo nyei baengc. Nduov wuov tov Ziouv tengx oc. Naaiv maaih Bienh Leiz Ziou naaiv, ninh yaac butv baengc hniev nyei, butv nduov wuov cancer daaih. Ziouv aac, tov Ziouv ganh tengx ninh zorc, tengx ninh tiuv. Ziouv ganh zeix yie mbuo dauh dauh cuotv daaih. Nyungc-nyungc Ziouv zungv zoux duqv nyei. Yiem Ziouv ganh nyei waac, siang-ngaengc waac naaiv mbuox yie mbuo, Ziouv aac, ninh mbuo maaih haaix nyungc baengc Ziouv ganh zorc duqv longx nzengc. Yie mbuo yietc sienx gorngv maaih yietc liuz mv goiv yienc, maaih yietc liuz mv tiuv. Ziouv aac, se gorngv benx Ziouv nyei za'eix, Ziouv yaac haih tengx ninh duqv nyei. Tov Ziouv oc, yie mbuo fungx bun Ziouv. Aengx jiex mingh tov Ziouv tengx jienv naaiv Jouh Yienc, ninh yaac benx yietc dauh ninh, dongh ninh hnyouv oix nyei, ninh za'gengh gorngv zaqc nyei mbuox yie mbuo, mbuox fin-saeng mbuo daaih aengx haih duqv tengx ninh daux gaux. Ziouv aac, yie tov Ziouv oc, tengx ninh, ninh ganh maaih hnyouv nyei mv baac ninh nyei sin mau, ninh nduov wuov muangx jienv mingh mv baac ninh haiz maaih deix haiz njormh nyei wuov nyungc. Ziouv aac, yie mbuo yaac bieqc hnyouv nyei. Nduov wuov tov Ziouv oc, tengx ninh nyei buonv-sin yaac haih henv, tengx ninh nyei lingh wuonh yaac haih guangc siang nyei, tengx ninh haaix zanc muangx jienv mingh, tengx ninh duqv ging jienv hnyouv, zimh jienv caux jienv yie mbuo muangx jienv mingh hoqc taux Ziouv nyei jauv. Laengz zingh Ziouv oc, tov Ziouv tengx ninh. Aengx jiex mingh tov Ziouv tengx jienv naaiv Muangh Fuqv. Ninh nduov wuov butv naaiv deix baengc longx mi'aqv, mv baac ninh corc longx gaengh dangx gorn. Ninh maaih deix ziangh hoc ninh tauv qiex, ninh nyei qiex yaac mv nangc gaux. Mv baac Ziouv aac, yie mbuo yaac haiz maaih camv dauh nyei hnangv nor. Tov Ziouv oc, tengx ninh, tengx ninh za'gengh ndutv dangx gorn nzengc, bun ninh nyei nduov wuov tauv qiex aengx nyungc-nyungc longx hnangv loz wuov nor, daaih mbienc bun ninh ganh nyei buonv-sin, mbienc bun ninh ganh, mbienc bun hmuangv doic caux ninh haih fu-sux Ziouv nyei jauv, maiv haaix nyungc dangv ninh zoux jienv mingh. Laengz zingh Ziouv nyei en oc. Jiex mingh aengx tov Ziouv tengx jienv naaiv Liuz Lakv caux ninh nyei zaux yietc mun lo haaix, zaux ndiev mun lo haaix. Ziouv aac, tov Ziouv daaih tengx ninh, tengx jienv ninh longx mingh, tengx ninh jiex mingh jiex daaih nyei yangh jauv yaac mv mun. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh haic Ziouv nyei en. Aengx jiex daaih mv la'kuqv dongh maaih camv dauh nyei dongh mv duqv fiev njiec mbuox yie mbuo, mv baac dongh ninh mbuo yaac qiemx fih hnangv nyei wuov deix. Ziouv aac, tov Ziouv oc, dau ninh mbuo nyei daux gaux waac, dongh ninh mbuo qiemx nyei dorngx. Tov Ziouv tengx ninh mbuo haih duqv longx mingh, mv gunv lingh wuonh nyei baengc fai buonv-sin nyei baengc fai, tengx ninh mbuo haih mangc jienv Ziouv nduqc dauh bangc Ziouv hnangv. Yie mbuo laengz zingh Ziouv oc. Mbuo hnangv dorh ziqc Ziouv nyei en daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. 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 Laengz zingh oc, laengz zingh guei liemh fin-saeng oc, dorh mbuo daux gaux weic naaiv deix mienh muoz. Hnangv nor mienh muoz, mbuo mbenc ziangx nyei fai oc? Mbenc ziangx nor mbuo oc fungx naaiv norm ziangh hoc bun yaac fu fin-saeng dorh mbuo aengx juangc jienv hoqc oc, yiem naaiv nqa'haav laai naaiv gunv weic naaiv norm hoc dauh oc. Oc, mbuo oix aengx da'nqaang daaih juangc jienv hoqc nduov zien gan Yesu nyei mienh oc. Mbuo longc wuov Lugaa nduov 9 zaang nyei 13 yiemc gorngv, nduov haaix dauh oix gan yie mingh, oix zuqc hnoi-hnoi hingh jiez ganh, hnoi-hnoi ndaam jienv ziepc nzaangc jaax. Oix zuqc hingh jiez ganh liuz hnoi-hnoi ndaam jienv ziepc nzaangc jaax liuz gan jienv yie mingh. Oc, liuz aeqv, mbuo hiuv duqv gorngv nduov wuov ziepc nzaangc jaax se mbuo gengh siev duqv mbuo nyei maengc laengz daic weic Tin-Hungh, benx mbuo ganh nyei ziepc nzaangc jaax, mv zeiz Yesu ziepc nzaangc jaax oc. Yesu ziepc nzaangc jaax se ndaam mbuo yietc zungv lungh ndiev mienh nyei zuiz, mv baac mbuo gan Yesu nyei mienh, mbuo ganh oix zuqc maaih mbuo ganh nyei ziepc nzaangc jaax, hnoi-hnoi ndaam gan jienv Yesu mingh. Nor mbuo longc naaiv ziepc nzaangc jaax, yiem naaiv mbuo hoqc nyei jauv daaih gorngv taux mbuo da'yietv ziepc nzaangc jaax mbuo ndongc qangx mbuo gorngv taux mbuo zuqc maaih Giduc Yesu yiem mbuo nyei hnyouv, se mbuo gutv zorc yungz jiex oc, sipv Yesu daaih yiem jienv mbuo nyei hnyouv. Liuz jiex daaih aeqv, nduov wuov mbuo maaih ziepc nzaangc jaax dongh cunv faaux gu'nguaaic wuov bung, se mbuo zuqc maaih caux Tin-Hungh gorngv waac oc, jiu tong. Liuz ziepc nzaangc jaax dongh zuangx yietc ga'ndiev wuov bung, se nduov wuov mbuo zuqc maaih wuov ndorm muonz hoqc Ging-Sou, doqc Ging-Sou, muangx Ging-Sou, buih Ging-Sou, fei-fangv Ging-Sou nyei eix leiz fiem-fingx. Liuz aeqv, jiex daaih aeqv, cunv mingh wuov mbiaauc bung, se mbuo zuqc maaih wuov jiu tong caux jiu-baang oc, benx jiu-baang benx mbuo nyei biauv, zong doic benx hmuangv doic. Liuz aqv, mingh ih hnoi mbuo gorngv taux mingh zaaix bung, mbuo zuqc maaih fongc horc Orqc, mbuo zuqc maaih bun cuotv nyei fiem-fingx. Weic zuqc mbuo gan Yesu naaic, mbuo zuotc Yesu nyei nyungc, zuotc Tin-Hungh nyei nyungc. Gorngv mbuo benx gan Yesu nyei mienh naaiv, benx Yesu nyei horqc saeng aqv, benx Yesu sai-gorx, hoqc zuotc Yesu. Hnangv naaic, hoqc zuotc Yesu, mbuo zuqc zuotc Yesu yiem Yesu caux tin-dorngh Diex gorngv waac jiu tong. Ziouv Yesu hnoi-hnoi mangc Ging-Sou liuz, dorh Ging-Sou daaih yiem ninh ndorm muonz nyei maengc. Liuz aeqv, Ziouv Yesu dongh ninh benx baamh mienh ziangh hoc ninh caux jiu-baang jiu tong, ninh caux wuov norm-norm leiz-baaix ninh mingh caux wuov jiu-baang jiu tong. Hnangv naaic Ziouv Yesu yaac bun cuotv, Tin-Hungh bun ninh ndoqc Dorn mbuo liuz aeqv, wuov Ziouv Yesu ganh bun ninh maengc mbuo, laengz siev maengc daic weic mbuo. Hnangv naaic gan Yesu nyei mienh aeqv, zuqc maaih naaiv nyungc fiem-fingx, maaih bun cuotv nyei fiem-fingx fai maaih fongc horc nyei fiem-fingx. Bun cuotv caux fongc horc hnangv nor, mv zeiz zueiz jienv bun Tin-Hungh cui mbuo zipv bieqc zipv bieqc ndongc haaix yaac mv gaux liuz aeqv, nzunc hnoi maiv kangv bun haaix dauh liuz aeqv, douh ganh duqv longx hnangv naaic, mv zeiz zuotc Yesu nyei fiem-fingx aqv. Liuz aeqv, mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo hiuv duqv Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh cingx zorqv ninh ndoqc Dorn fungx bun mbuo. Liuz aeqv, wuov mbuo hiuv duqv Ziouv Yesu yaac fungx ninh maengc bun mbuo. Hnangv naaic mbuo ganh, mbuo yaac oix zuqc gan Yesu nyei mienh, mbuo zuqc 1 Yo^han 3 zaang 16 yiemc gorngv, weic zuqc mbuo hiuv duqv Tin-Hungh wuov hnamv mbuo, bun ninh ndoqc Dorn mbuo, mbuo yaac zuqc bun mbuo nyei maengc ganh dauh. Hnangv nor, cingx daaih hoqc hiuv taux zuqc bun cuotv nyei, fongc horc nyei jauv. Naaiv mienh muoz dongh wuov gorngv taux jangx dauh muoc gorngv taux wuov se gorngv mbuo njormh muangx Ging-Sou nyei waac, yie tov mbuox nyungc oc. Zorqv batv daaih, zorqv zeiv daaih oc, nanv jienv liuz aeqv, fin-saeng zunh doz aqv, fiev fin-saeng zunh doz nyei hoc-dauh, liuz fiev fin-saeng nduov gorngv nyei qorng, liuz aengx fiev fin-saeng doqc nyei Ging-Sou hnangv nor, haiz buonv haiz yiemc nor, mbuo muangx jienv mingh, mbuo maaih batv maaih sou fiev jienv mingh, zimh jienv mingh nor, yie sienx gorngv zorc duqv mbuo oix njormh nyei jauv nyei. Mv daan dauh muoc hnangv, dongh mbuo yietc zungv ih hnoi muangx naaiv mbuo dienx taaih njaaux gorngv zien gan Yesu nyei mienh da'hmz kang naaiv oix zuqc maaih fongc horc nyei fiem-fingx. Naaiv mienh muoz yaac fih hnangv nyei, zorqv batv daaih fiev oc, liuz aeqv, sienx gorngv wuov mbuo haih duqv mv njormh nyungc, haih liuz yaac wuov duqv hoqc hiuv caux jienv oc. Hnangv gorngv nor, ziouc daaih wuov norm leiz-baaix mbuo duqv muangx gorngv, gorngv mbuo muangx nduqc nyungc hnangv, zuotc duqv, hoqc duqv 5%, biaa gouv, 100 gouv, jangx duqv biaa gouv. Mv baac se gorngv mbuo muangx fiev caux jienv nor, mbuo jangx duqv camv, gauh camv. Liuz aeqv, yiem jienv mbuo nyei sou, deix mbuo aengx koi daaih mangc aengx hiuv nyei nyungc. Ok, hnangv naaic nor, mbuo da'nqaang daaih gorngv taux zien gan Yesu nyei mienh oix zuqc maaih fongc horc nyei fiem-fingx oc, benx wuov mbuo nyei ndorm-ndorm hnoi-hnoi ndaauv nyei zinh ndaangc jaax. Fongc horc ziepc gouv yietc gouv nyei fiem-fingx. Fongc horc ziepc gouv yietc gouv nyei fiem-fingx. Weic haaix diuc? Zuqc Ging-Sou mbuox mbuo gorngv heuc mbuo taaih Tin-Hungh yiem mbuo fongc horc nyei jauv. 1 Ko^lin^to 16 zaang 2 yiemc, norm-norm leiz-baaix da'yietv hnoi, leiz-baaix hnoi, norm-norm leiz-baaix da'yietv hnoi dongh mbuo zoux leiz-baaix wuov, meih mbuo mouz dauh mienh ziux meih mbuo zornc duqv nyei nyaanh oix zuqc zorqv deix cuotv daaih siou jienv. Yie daaih wuov zanc ziouc maaih maiv zuqc gapv nyaanh aqv. Naaiv se Baulo mbuox Ko^lin^to jiu-baang gorngv, norm leiz-baaix mbuo maaih fongc horc, se mbuo longc yiemc Ging-Sou benx gorn-ndoqv. Gorngv Ging-Sou 1 Ko^lin^to 16 zaang 2 yiemc gorngv heuc mbuo zoux leiz-baaix yiem Sunday fai leiz-baaix hnoi naaiv, liuz gapv zunv nyei ziangh hoc, zorqv deix mbuo zornc duqv daaih nyei nyaanh, ziepc gouv nyei gouv, dorh daaih fongc horc bieqc jiu-baang, liuz taux Tin-Hungh nyei bou, Baulo, fai Tin-Hungh nyei douc waac mienh, fai Tin-Hungh nyei haengh douh jiex jauv daaih, taux mbuo wuov mbuo yaac maaih zorqv daaih bun ninh mbuo, bun ninh mbuo dorh mingh zunh kuv fienx, dorh mingh tengx mienh, qiemx zuqc tengx nyei mienh yiem ganh norm dorngx hnangv nor. Da'nyeic Ko^lin^to da'8 zaang da'7 yiemc, meih mbuo yiem nyungc-nyungc maaih duqv nzoih, yiem sienx fim, nzuih maaz, wuonh zaang, meih mbuo jorm hnyouv haic, yaac hnamv yie mbuo camv. Weic naaiv yie tov meih mbuo yaac oix zoux hnyouv jangv cuotv fim zoux naaiv deix kuv gong. Naaiv Baulo mbuox Ko^lin^to jiu-baang gorngv, Ko^lin^to jiu-baang maaih nzuih maaz guai, liuz maaih wuonh zaang, mv baac maaih diuc aeqv, oix tov ninh mbuo zoux hnyouv jangv nzie, zoux hnyouv jangv nzie kuv fienx nyei gong, maaih fongc horc nyei jauv caux jienv. Hnangv naaic, fongc horc se mbuo buatc taux Ging-Sou nyei waac gorngv taux sienx, mv joux waac maaih 272 nzunc yiem Loz-Ngaengc Buv, Siang-Ngaengc Buv. Gorngv taux daux gaux, mv joux waac maaih 371 nzunc yiem Ging-Sou. Gorngv taux hnamv, maaih 714 nzunc. Nzunc hnangv gorngv taux bun caux fongc horc nor, maaih 2162 nzunc. Hnangv naaic, Ging-Sou gorngv taux bun caux fongc horc jauv gauh camv, gauh camv gorngv taux sienx fim, gorngv taux daux gaux, gorngv taux hnamv. Naaiv, mangc naaiv, weic haaix diuc Tin-Hungh oix yie bun? Da'yietv norm hoc dauh mbuo gorngv taux weic haaix diuc Tin-Hungh oix yie bun fai oix yie fongc horc. Siec diuc maaih lamh longc bun yie nyei maengc. Siec diuc maaih lamh longc bun mbuo nyei maengc, se gorngv mbuo bun. Da'yietv se weic zuqc bun cuotv se zoux bun yie zuangv Tin-Hungh. Naaiv se yietc zungv Ging-Sou oc, mv zeiz ih ganh gorngv nyei waac. Mbuo doqc Ging-Sou, Ging-Sou hnangv nor gorngv, bun cuotv se zoux bun yie zuangv Tin-Hungh. Yo^han da'3 zaang 16 yiemc, Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh, cingx zorqv ninh nyei ndoqc Dorn ceix bun ninh mbuo. Yo^han da'3 zaang 16 yiemc. Nzunc hnoi Yo^han da'3 zaang 16 yiemc gorngv, mbuo hiuv duqv maaih hnamv mienh nyei hnyouv se hnangv haaix nor, weic zuqc Yesu weic mbuo siev ninh nyei maengc, mbuo yaac oix zuqc weic mbuo nyei gorx-youz siev maengc. Tin-Hungh hnamv mbuo, Tin-Hungh bun ninh ndoqc Dorn mbuo, mbuo hnamv mienh mbuo yaac weic mbuo nyei gorx-youz siev maengc weic ninh mbuo. Gorngv taux siev maengc, maengc zungv mbuo horpc zuqc siev duqv, hnangv zinh nyaanh dongh mbuo maaih wuov, mbuo horpc zuqc siev bun duqv mienh muoz nyei. Se zuangv Tin-Hungh. Gorngv mbuo bun cuotv naaic mbuo zuangv Tin-Hungh. Da'yietv. Da'nyeic, bun haih dorh yie gauh nitv fatv Tin-Hungh. Se gorngv mbuo maaih bun fai mbuo maaih fongc horc, mbuo maaih bun ganh dauh naaic, การให้, Janx-Taiv waac bun cuotv, se bun cuotv haih bun yie gauh nitv fatv Tin-Hungh. Se Matv^taai da'6 zaang 21 yiemc, meih siou jaaix nyei ga'naaiv yiem haaix norm dorngx, meih nyei hnyouv haaix zanc yaac jangx jienv wuov aqv. Mbuo siou jaaix ga'naaiv biopv jienv jiex ndeic-liuc, ndeic, mbuo nyei hnyouv jangx jienv naaic ndeic. Mbuo siou jaaix nyei ga'naaiv yiem jienv mbuo nyei njongc, maaih deix zorqv njongc, i yiemc njongc naaiv America deic-bung zoux nyaanh mingh zorqv jienv wuov, haaix zanc jangx jienv naaic. Maaih deix zorqv jaaix ga'naaiv yiem jienv ndiev nyaanh hnaangx, ndiev ธนาคาร orqc, ndiev wuov nyaanh lamz, janx nyei nyaanh lamz, haaix zanc yaac jangx taux naaic. Naaiv gorngv mbuo siou jaaix nyei ga'naaiv guaax tin-dorngh, mbuo nyei hnyouv yaac gauh jangx taux tin-dorngh hnangv nor. Mbuo haaix nor siou jaaix ga'naaiv tin-dorngh, mbuo fongc horc bun Tin-Hungh zoux Ziouv nyei gong liuz, mbuo nyei hnyouv maaih buonc, mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh zipv yiem guaax liuz, mbuo nyei hnyouv yiem jienv wuov gauh camv hnangv nor. Da'faam oc, bun cuotv se haih tengx yie zanv duqv zunc baamh gen nyei ga'naaiv. Bun cuotv haih tengx mbuo zanv duqv zunc baamh gen nyei ga'naaiv. Gorngv mbuo zunc jienv baamh gen nyei ga'naaiv mingh, mbuo hnyouv mv gaux, qaqv zunc jienv mingh hnangv. Mv baac se gorngv mbuo hoqc hiuv taux bun cuotv nor, mbuo hiuv duqv gorngv, o, mbuo maaih mbuo naaiv mbuo bun cuotv nyei oc. Naaiv yiem Da'yietv Ti^mo^tai 6 zaang 17, 19 yiemc gorngv mbuox hnangv nor oc, bun cuotv se tengx mbuo nduov wuov zanv duqv mbuo mv zunc baamh gen nyei ga'naaiv. Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, oix zuqc hatc yiem naaiv baamh gen nyei butv-zoih mienh maiv dungx zoux maux, yaac maiv dungx kaux zinh nyaanh, weic zuqc zinh nyaanh se kaux maiv wuonv. Oix zuqc kaux Tin-Hungh, dongh ceix nyungc-nyungc camv nyei bun mbuo, weic bun mbuo njien-youh. Oix zuqc hatc ninh mbuo zoux longx, zanc-zanc zoux kuv sic camv, yaac zoux hnyouv jangv nzie mienh. Hnangv naaiv zoux se siou jaaix nyei ga'naaiv, zoux gorn-buonv weic nqa'haav hingv ziouc haih duqv zien-zien nyei ziangh maengc. Da'yietv Ti^mo^tai 6 zaang 17, 19 yiemc. Mbuo butv-zoih mienh mv dungx maux, mv dungx qaqv kaux zinh nyaanh, mv baac zoux hnyouv jangv nzie mienh bun cuotv liuz haih duqv ziangh maengc. Hnangv nor, mbuo haih hiuv duqv gorngv oix zuqc gaux daaih bun cuotv tengx mienh, nzie mienh, mv zeiz corc zunc jienv baamh gen mingh mv gaux. Da'feix oc, da'feix, weic haaix diuc siec diuc maaih lamh longc. Da'feix diuc aeqv, bun cuotv se haih zoux bun yie nyei sienx fim gauh henv. Cong-Mengh Waac 3 zaang 9 taux 10 yiemc. Oix zuqc longc meih nyei zinh zoih caux meih nyei yietc zungv gaeng-zuangx nyei daauh torngx biouv taaih Ziouv. Hnangv naaic, meih nyei lamz ziouc buangv nzengc, meih nyei diuh ongx maaih a'ngunc diuv buangv mienz cuotv. Se I^saa^laa^en Mienh, se ninh mbuo nyei liangx-ndeic se benx zuangx a'ngunc, zuangx a'ngunc zoux diuv maaic. Se Tin-Hungh gorngv mbuox ninh mbuo, gorngv ninh mbuo taaih Ziouv yiem ninh mbuo daauh torngx nyei gaeng-zuangx, fongc horc bun Tin-Hungh, Tin-Hungh oix ceix fuqv bun ninh mbuo, bun ninh mbuo maaih nyanc maaih hopv, liuz wuov maaih gaeng-zuangx camv. Liuz aeqv, Lugaa 6 zaang 28 yiemc, meih mbuo bun haaix nyungc mienh, Tin-Hungh yaac oix winh bun meih mbuo. Zungv oix dox bun meih mbuo gauh camv, zatv yuonh, nqamv zietc, hlaau ningv, taux hlaau ningx, taux yiem maiv jienv. Meih mbuo longc haaix nyungc hlaau bun mienh, Tin-Hungh yaac oix longc wuov nyungc hlaau bun meih mbuo. Zoux hnyouv jangv nyei mienh, Tin-Hungh maiv la'kuqv mbuo nyei cin zoi, dongh wuov mbuo nyei fuqv, mbuo nyei, dongh wuov zoux nyei kuv gong, Tin-Hungh oix hlaau bun mbuo. Da'hmz, bun cuotv se tengx yie njiec buonv yiem yietc liuz yiem nyei dorngx. Mienh muoz, njiec buonv yiem haaix? Gorngv mbuo njiec buonv yiem naaiv baamh gen se benx dangh baav yiem nyei dorngx. Liuz aeqv, maaih norm hnoi naaiv baamh gen lungh ndiev zungv oix zuqc mietc, zuqc douz buov. Mv baac se gorngv mbuo njiec buonv yiem wuonv nyei dorngx, kuatc tin-dorngh nor, yietc liuz yiem. Hnangv naaic, Ging-Sou mbuox mbuo Da'yietv Ti^mo^tai 6 zaang 17, 19 yiemc gorngv, oix zuqc hatc ninh mbuo zoux longx, zanc-zanc zoux kuv sic camv, yaac zoux hnyouv jangv nzie mienh. Hnangv naaic zoux se siou jaaix nyei ga'naaiv, zoux gorn-buonv, nqa'haav hingv ziouc haih duqv zien-zien nyei ziangh maengc. Jangx mbuo duqv doqc liuz, Da'yietv Ti^mo^tai 6 zaang 17 taux 19 yiemc, siou jaaix nyei ga'naaiv guangc tin-dorngh. Hnangv naaic, jiex daaih, mbuo bun cuotv se zoux bun yie duqv fuqv daaux nqaang. Da'luoqc nyungc aeqv, bun cuotv, gorngv mbuo hoqc hiuv bun cuotv zoux bun mbuo duqv fuqv daaux nqaang. Haaix dauh mangc maiv jiex mueic, zoux hnyouv jangv, ziouc duqv fuqv, weic zuqc ninh zorqv buonc ganh nyei nyanc hopv bun mienh jomc mienh. Cong-Mengh Waac 29 zaang 9 yiemc, 22 zaang, 22 zaang 9 yiemc. Haaix dauh mangc maiv jiex mueic, zoux hnyouv jangv, ziouc duqv fuqv, weic zuqc ninh zorqv buonc ganh nyei nyanc hopv bun mienh jomc mienh. Bun tengx mienh jomc mienh. Mbuo buatc mienh jomc mienh, mbuo haiz mangc mv jiex mueic, mv zeiz gorngv buatc mienh jomc mienh, caux bieqc ninh, Ninh wuov mangc ninh mv jiex se jienv, mv zeiz, mbuo zungv haiz mangc mv jiex mueic. Ninh gengh jomc, ninh gengh ga'naanh, mbuo nzie ninh, zorqv mbuo nyei nyanc hopv nzie bun ninh. Naaic aqv, wuov Tin-Hungh oix ceix fuqv bun mbuo, ziouc duqv fuqv. Ninh ziouc duqv fuqv. Cong-Mengh Waac 11 zaang 25 yiemc. Hnyouv jangv nyei mienh oix duqv bungx zuoqc. Haaix dauh bun wuom mienh hopv, mienh ziouc bun wuom ninh hopv. Mbuo maaih qangx qiemx zuqc mienh tengx mbuo nyei. Gorngv mbuo maaih hnyouv jangv bun wuom mienh hopv, maaih norm hnoi mienh ziouc bun wuom mbuo hopv. Cong-Mengh Waac 11 zaang 25 yiemc. Yietc zungv Ging-Sou hnangv oc, mv zeiz ganh nyei waac oc. Jiex daaih, Singx Nzung 112 zaang da'hmz yiemc. Zoux hnyouv jangv gapv ga'naaiv bun mienh wuov dauh duqv longx, ninh zoux nyei jauv yietc zungv baengh fim nyei. Zoux hnyouv jangv zorqv mbuo nyei ga'naaiv bun ganh dauh dongh qiemx zuqc tengx nyei mienh duqv longx, weic zuqc mbuo zoux nyei jauv se benx baengh fim nyei oc. Mbuo hiuv duqv gorngv, o, mbuo duqv longx duqv nyanc, mbuo jangx taux mv maaih nyanc nyei mienh, mbuo tengx ninh mbuo se benx maaih hnyouv baengh fim nyei mienh oc. Liuz mbuo mangc gaax, weic diuh maaih mienh jomc mienh, maaih ga'naanh nyei mienh, se weic zuqc Tin-Hungh oix bun mbuo haih nzie ganh dauh, hoqc hiuv taux nzie ganh dauh. Da'cietv oc, da'cietv maaih lamh longc bun mbuo, se bun cuotv zoux bun yie gauh maaih orn-lorqc. Gong-Zoh Sou 20 zaang 35 yiemc. Yie zoux nyei nyungc-nyungc se zoux nyungc zeiv bun meih mbuo hiuv duqv oix zuqc hnangv naaiv nor zoux gong kouv weic tengx mau nyei mienh. Jangx jienv Ziouv Yesu gorngv nyei waac, ninh gorngv, bun nyei gauh maaih orn-lorqc duqv zipv nyei. Gong-Zoh 20 zaang 35 yiemc, bun nyei gauh maaih orn-lorqc duqv zipv nyei. Laanh maaih mienh camv nyei duqv zipv nor haiz a'hneiv haic, mv baac se gorngv mbuo bun cuotv gauh a'hneiv, mbuo haih tengx mienh, tengx ganh dauh se gauh a'hneiv nyungc. Naaiv jiex daaih Cong-Mengh Waac 11 zaang 25 yiemc, hnyouv jangv nyei mienh oix duqv bungx zuoqc. Haaix dauh bun wuom mienh hopv, mienh ziouc bun wuom ninh hopv. Aengx gorngv nzunc Cong-Mengh Waac 11 zaang 25 yiemc oc. Hnangv naaic bun cuotv bun mbuo gauh maaih orn-lorqc. Siec nyungc oc, siec nyungc maaih lamh longc. Naaiv jiex daaih Ging-Sou hnangv haaix nor njaaux taux fongc horc nyei jauv. Ganh joux waac gorngv taux fongc horc se ziepc gouv nyei yietc gouv, ziepc gouv nyei yietc gouv. Yie maaih gorngv fongc horc, maaih ganh joux waac se ziepc gouv nyei yietc gouv. Ziepc gouv nyei yietc gouv maaih haaix nyungc eix leiz? Eix leiz se da'ziepc wuov gouv. Hnangv wuov naaiv se Ging-Sou nyei waac, da'ziepc wuov gouv. Se eix leiz se mbuo duqv nyaanh 10 norm zinh, da'yietv taux da'juov, mbuo ganh longc, mv baac da'ziepc wuov benx Tin-Hungh nyei, zoux daaih fongc horc bun Tin-Hungh hnangv nor. Wuov 100, mbuo duqv 100, wuov bun Tin-Hungh 10, mbuo duqv 1000 bun Tin-Hungh 100, mbuo duqv 10000 bun Tin-Hungh wuov 1000 hnangv nor, fongc horc ziepc gouv nyei gouv. Liuz aeqv, mbuo daaih mangc gaax, weic haaix diuc yie zuqc fongc horc ziepc gouv nyei yietc gouv? Weic nduoh diuc ei Tin-Hungh nyei waac, weic nduoh diuc. Maaih nduoh diuc bun mbuo zuqc fongc horc ziepc gouv yietc gouv ei Tin-Hungh nyei waac, mv zeiz ei ganh nyei waac oc. Hnangv naaic, da'yietv, weic zuqc Tin-Hungh paaiv mbuo fongc horc ziepc gouv nyei yietc gouv. Lewi Sou 27 zaang 30 yiemc. Yiem ndau cuotv nyei yietc zungv ga'naaiv, liemh laangh ziqc, liemh ndiangx nyei biouv, ziepc gouv nyei yietc gouv benx Ziouv nyei mi'aqv. Da'ziepc wuov gouv, yiem Ging-Sou mbuox mbuo, benx Ziouv nyei mi'aqv. Hnangv nor, liuz jiex daaih, da'nyeic, weic zuqc Yesu paaiv mbuo fongc horc ziepc gouv nyei yietc gouv. Maaih deix gorngv, Ov, lungh ngaengc buv hnangv, lungh ngaengc buv zoux hnangv. Yesu mv gorngv, ziangh ngaengc buv mv gorngv. Matv^taai 23 zaang 23 yiemc, Meih mbuo horpc zuqc hnangv naaiv zoux, yaac oix zuqc maiv dungx la'kuqv ziepc gouv nyei yietc gouv ga'naaiv fongc horc bun Tin-Hungh, fongc horc Tin-Hungh. Naaiv Ziouv Yesu yaac mbuox gorngv mbuo zuqc tongx nimc diex maac liuz mv baac maiv la'kuqv, maiv dungx la'kuqv ziepc gouv nyei yietc gouv, oix zuqc fongc horc bun Tin-Hungh fih hnangv nyei. Mv zeiz gorngv lungh ngaengc buv, yiem siang ngaengc buv, Matv^taai 23 zaang 23 yiemc. Liuz jiex daaih, da'faam diuc, weic haaix diuc mbuo zuqc fongc horc ziepc gouv yietc gouv? Fongc horc ziepc gouv nyei yietc gouv bun cing bun Tin-Hungh benx da'yietv yiem mbuo nyei maengc. Maaih deix dorh Tin-Hungh daaih benx da'nyeic da'faam, dorh mbuo ganh benx da'yietv. Mv baac naaiv nyungc mienh mv zeiz zien gan Yesu nyei mienh. Zien gan Yesu nyei mienh dorh Tin-Hungh daaih benx da'yietv yiem mbuo nyei maengc. Nzamc Leiz-Latc 14 zaang 23 yiemc, Oix zuqc dorh meih mbuo nyei laangh ziqc siang-a'ngunc diuv ga'lanv youh ziepc gouv nyei yietc gouv caux meih mbuo nyei ngongh guanh, yungh guanh nyei daauh toi dorn mingh yiem Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, nyei nza'hmien nyanc, se yiem ninh oix ginv daaih liepc ninh ganh nyei mengh wuov norm dorngx weic bun meih mbuo hoqc linc zanc-zanc taaih Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh. Tin-Hungh mbuox I^saa^laa^en Mienh dorh ninh mbuo nyei ziepc gouv yietc gouv nyei laangh ziqc caux nduov wuov a'ngunc diuv fai nduov wuov ngongh, daauh torngx daauh toi nyei ngongh dorh mingh yiem leiz-baaix dorngh, yiem wuov singx dinc, yiem wuov houc nyanc, nduov wuov aengx fongc horc bun Tin-Hungh. Nduov wuov Tin-Hungh oix mbuo zanc-zanc taaih Ziouv Tin-Hungh hnangv nor. Naaiv se benx nduov wuov da'faam diuc. Naaiv jiex daaih da'feix, fongc horc ziepc gouv nyei yietc gouv tengx yie jangx jienv nyungc-nyungc mbuo maaih nyei se yiem Tin-Hungh daaih. Nzamc Leiz-Latc 8 zaang 18 yiemc. Zanc-zanc jangx jienv gorngv nyungc-nyungc yie maaih nyei yiem Tin-Hungh daaih liuz, yie zuqc fongc horc nzuonx bun Tin-Hungh. Oix zuqc jangx jienv Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, bun meih mbuo maaih banh zeic hnangv naaiv nor butv zoih daaih, weic ziepc zuoqv nyei ei jienv ninh caux ninh mbuo nyei ong-taaix houv jienv liepc jiex nyei ngaengc waac hnangv ih hnoi nor. Jangx jienv gorngv Tin-Hungh liepc ziangx ngaengc waac ceix fuqv bun ninh mbuo I^saa^laa^en Mienh. Hnangv naaic, weic naaiv ninh mbuo horpc zuqc taaih Tin-Hungh dongh ninh mbuo maaih nyei, zuqc dorh daaih fongc horc. Liuz aeqv, da'hmz, fongc horc ziepc gouv nyei yietc gouv hinc yie zieqv duqv Tin-Hungh nyei en-zingh. Haaix dauh zieqv duqv Tin-Hungh en-zingh zungv maaih hnyouv fongc horc oc. Nzamc Leiz-Latc 16 zaang 17 yiemc. Gorqv-mienh oix zuqc ziux gorqv-mienh haih cuotv daaih nyei, se ziux Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, ceix fuqv bun meih mbuo nyei buonc dorh ga'naaiv mingh fongc horc, oix zuqc longc baengh fim nyei leiz. Ziux Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo, mbuo duqv 10 norm, mbuo bun Tin-Hungh yietc norm hnangv nor. Yie haiz zorqv haaix nyungc winh bun Ziouv weic ninh ceix nyei yietc zungv en? Singx Nzung 116 zaang 12 yiemc. Se gorngv mbuo gorngv mbuo jaauv Tin-Hungh en-zingh nor, mbuo gengh jaauv maiv sienx oc. Mv baac mbuo zieqv duqv ninh nyei en-zingh, zieqv duqv Tin-Hungh nyei en-zingh nyei mienh, mbuo muangx ninh nyei waac, fongc horc dongh mbuo ziepc gouv yietc gouv nyei, zoqc zoqc ziepc gouv yietc gouv nyei bun Tin-Hungh. Se wuov benx da'luoqc oc, da'luoqc fongc horc. Tin-Hungh gorngv se gorngv mbuo maiv fongc horc ziepc gouv nyei yietc gouv nor, weic mbuo zoux zaqc nimc fai pienx Tin-Hungh nyei buonc. Se gorngv mbuo mv fongc horc nor, weic mbuo zoux zaqc, weic mbuo nimc fai pienx Tin-Hungh. Maa^laa^ki 3 zaang 8 taux 10 yiemc. Yie naaic meih mbuo, meih haih pienx Tin-Hungh fai? Meih mbuo yaac pienx yie ni? Tin-Hungh gorngv mbuo pienx Tin-Hungh oc. Yie naaic meih mbuo, meih mbuo haih pienx Tin-Hungh fai? Meih mbuo pienx yie ni? Mv baac meih mbuo naaic, yie mbuo hnangv haaix nor pienx meih? Meih mbuo pienx cuotv ziepc gouv nyei yietc gouv caux horpc zuqc fongc horc nyei ga'naaiv. Tin-Hungh mbuox I^saa^laa^en Mienh gorngv meih mbuo pienx ziepc gouv nyei yietc gouv caux horpc zuqc fongc horc nyei ga'naaiv. Ninh mbuo corc nzaeng gorngv yie pienx hnangv nor pienx Tin-Hungh, mbuo zungv fongc horc ziepc gouv yietc gouv, mbuo pienx Tin-Hungh. Da'cietv, fongc horc ziepc gouv nyei yietc gouv bun qangx Tin-Hungh hinc ninh ziangh jienv nyei, yaac haih dox ninh nyei fuqv njiec bun mbuo. Se gorngv mbuo fongc horc ziepc gouv yietc gouv, mbuo bun qangx Tin-Hungh dox ninh nyei fuqv njiec bun mbuo, bun mbuo hiuv dingc gorngv mbuo nyei Tin-Hungh naaic gengh ziangh jienv nyei. Liuz bun mbuo nduov wuov hiuv duqv, bun mbuo haih duqv seix Tin-Hungh ziangh jienv nyei qaqv nyei. Gorngv mbuo fongc horc, gorngv mbuo mv fongc horc nor, mbuo mv hiuv duqv gorngv Tin-Hungh hnangv nor zuqc yungz mbuo. Mbuo kungx laaic jienv gorngv mbuo fongc horc liuz mbuo maiv nyanc maiv hopv aqv hnangv nor. Fongc horc ziepc gouv gouv maiv oix bun aqv hnangv nor, siemv duqv bun. Maa^laa^ki da'3 zaang da'8 taux da'10 yiemc gorngv hnangv naaiv oc. Zuqc fongc horc ziepc gouv gouv nor, mbuo duqv seix Tin-Hungh ziangh jienv nyei mueiz. Nernh Jiex nyei Ziouv gorngv, meih mbuo oix zuqc dorh gaux ziepc gouv nyei yietc gouv daaih dapv jienv yie nyei lamz, weic bun yie nyei biauv maaih nyanc hopv. Gunv seix gaax yie maah! Meih mbuo ziouc buatc yie weic meih mbuo koi nqoi lungh nyei gaengh dox fuqv camv haic njiec daaih bun meih mbuo, zungv maiv maaih dorngx gaux dapv. Tin-Hungh mbuox mbuo sienx ninh liuz aeqv, fongc horc ziepc gouv gouv liuz, Tin-Hungh oix dox fuqv njiec bun mbuo, zungv maiv dorngx gaux dapv. Se jiex ndaangc mbuo qiemx zuqc nyei, mbuo maaih daaih aengx nziex ganh dauh. Tin-Hungh oix ceix fuqv bun mbuo gaux nyanc gaux hopv, mbuo aengx maaih daaih aengx zoux kuv sic haih nziex ganh dauh. Hnangv nor, jiex daaih naaiv se da'cietv oc. Da'betv, gorngv mbuo fongc horc ziepc gouv nyei yietc gouv, naaiv se nziex wuov, benx da'cietv nyei. Jiex daaih fongc horc ziepc gouv nyei yietc gouv bun qangx Tin-Hungh hinc ninh. Naaiv yaac fih hnangv nyei oc. Laengz, wuov doix mv jiex mienh muoz wuov zaah nzamc zuqc mingh. Hnangv naaic maaih siec nyungc, maaih siec nyungc dongh wuov bun mbuo fongc horc ziepc gouv gouv nyei. Maaih siec nyungc hnangv oc. Mv zeiz nduoh nyungc, siec nyungc dongh fongc horc ziepc gouv gouv. Jiex daaih, haaix zanc fongc horc ziepc gouv nyei yietc gouv? Norm-norm leiz-baaix hnoi, norm-norm leiz-baaix hnoi. Norm-norm leiz-baaix nyei da'yietv hnoi meih mbuo mouz dauh mienh ziux meih mbuo zornc duqv nyei nyaanh oix zuqc zorqv deix cuotv daaih an jienv. Yie daaih wuov zanc ziouc maiv zuqc gapv nyaanh. Naaiv se wuov da'yietv, wuov Ko^lin^to 16 zaang da'2 yiemc hnangv jangx mbuo gorngv nor. Aeqv, maaih deix hnangv, maaih deix nyanc hlaax nyei mienh oc, hnangv yie mbuo America, se wuov i norm leiz-baaix duqv nzunc ninh mbuo bun wuov gong-zinh mingh zoux gong. Naaiv i norm leiz-baaix bun nzunc yaac duqv, ei mbuo duqv daaih wuov. Aeqv, maaih deix yietc hlaax nyieqc duqv nyanc hlaax, yietc hlaax nyieqc nyanc hlaax mienh, yietc hlaax nyieqc se daaih duqv. Naaiv yietc hlaax nyieqc bun yaac duqv nyei. Jiex mingh wuov deix mbuo maaih fongc horc se mienh cunv wuov mbuoqc jiex mbuo, mbuo se haih fongc horc dongh wuov gauh camv ziepc gouv wuov deix maaih buonc tengx jienv hnangv nor, qiemx zuqc tengx nyei mienh. Naaiv se norm-norm leiz-baaix oc. Aengx jiex daaih, mbuo horpc zuqc hnangv haaix nor fongc horc ziepc gouv nyei yietc gouv? Aeqv, Ging-Sou mbuox mbuo gorngv oix zuqc fongc horc da'yietv horngh nyei nyungc-nyungc, maiv zeiz zaanh zengc nyei ga'naaiv. Oc, mbuo gapv Cong-Mengh Waac da'3 zaang da'9 taux da'10 yiemc. Oix zuqc longc meih nyei zinh zoih caux meih nyei yietc zungv gaeng-zuangx nyei daauh torngx biouv taaih Ziouv. Hnangv naaic, meih nyei lamz ziouc buangv nzengc, meih nyei diuh ongx maaih a'ngunc diuv buangv mienz cuotv. Cong-Mengh Waac da'3 zaang da'9 taux da'10. Daauh torngx mv zeiz zaanh zengc nyei ga'naaiv. Maaih deix, maaih dauh jiu-baang mienh gox gorngv, O, mbuo mv zuqc fongc horc zuqc gouv gouv lorqc, mbuo naaiv nduov wuov, zuqc biauv yaac zuqc cuotv wuom jaax, longc douz yaac zuqc cuotv douz jaax, ninh mbuo nduov wuov bungx nzauc yiez yaac zuqc zatv wuom, yaac zuqc cuotv nyaanh. Hnangv naaic mv dungx fongc horc lorqc. Fongc horc yietc hlaax nyieqc yietc ndorn duqv aqv. Leiz-baaix dorngh yaac mv zuqc maaiz, longc janx nyei duqv aqv. Mbuo mv haih zoux mv jiex lorqc. Aeqv, ninh nyei maengc ninh hnangv nor, yietv ciqv yietv cunx nyei funx, Tin-Hungh yaac mv ceix fuqv bun ninh. Ziangh diuh maaih nzauh siangx, dauh jiu-baang mienh gox hnangv naaic gorngv njaaux mienh. Ziangh diuh maaih nzauh, ninh njaaux nyei wuov dauh yaac za'naaic mv nzang mi'aqv. Ninh ganh yaac za'naaic nduov wuov setv mueiz, za'naaic mba'nziu mbaaix, mba'nziu dingh, mv haih tauv qiex, mv haih qiex tauv aqv. Weic zuqc nietv cutv, nietv citv, nietv cunx haic. Nduov wuov mv duqv taaih Tin-Hungh dongh ninh maaih nyei. Hnangv naaic, jiex daaih oc, hnangv haaix nor fongc horc? Bun hnyouv, buangv hnyouv buangv eix nyei fongc horc. Buangv hnyouv buangv eix. Da'nyeic Ko^lin^to da'9 zaang da'7 yiemc, mouz dauh oix zuqc bun ziux ganh nyei hnyouv dingc oix bun nyei. Bun yaac oix zuqc buangv hnyouv, maiv dungx korv-fiqv, weic zuqc Tin-Hungh hnamv nyei se nqoi eix bun nyei mienh. Da'nyeic Ko^lin^to da'9 zaang da'7 yiemc hnangv nor mbuox mbuo gorngv nqoi eix bun, buangv hnyouv buangv eix bun, Tin-Hungh se daaih zipv oc. Da'nyeic Ko^lin^to da'9 zaang 12 yiemc, weic zuqc meih mbuo gapv nyaanh nzie Tin-Hungh nyei mienh, maiv daan tengx ninh mbuo duqv qiemx longc nyei ga'naaiv hnangv, mv baac bun mienh camv laengz zingh Tin-Hungh. Ni, mbuo zoux nyei gong naaic bun mienh camv laengz zingh Tin-Hungh, buatc mbuo nyei hnamv bun taux ninh mbuo. Bun nyei mienh yaac a'hneiv, zipv nyei mienh yaac a'hneiv. Da'faam oc, hnangv nor fongc horc, a'hneiv nyei fongc horc. Bun yaac oix zuqc buangv hnyouv, maiv dungx korv-fiqv. Zoux hnyouv jangv nyei fongc horc. Da'feix, Da'nyeic Ko^lin^to da'8 zaang da'3 da'4 yiemc, yie haih tengx ninh mbuo zoux zorng-zengx gorngv ziux ninh mbuo maaih nyei, ninh mbuo cuotv fim gapv, zungv gapv gauh camv naaic, se ninh mbuo gapv maaih, ninh mbuo ganh maaih hnyouv zoux. Ninh mbuo gapv, ninh mbuo qaqv tov yie mbuo bun ninh mbuo maaih buonc nzie ndie saengv Tin-Hungh nyei mienh. Naaiv se Maa^si^ndo^nie nyei mienh. Baulo mbuox Ko^lin^to jiu-baang gorngv Maa^si^ndo^nie nyei mienh jomc ga'naanh nyei, mv baac yietc nyungc ninh mbuo mv jomc. Ninh mbuo siang goiv hnyouv sienx kaux Tin-Hungh daaih, ninh mbuo maaih hnyouv jangv. Ninh mbuo qaqv tov Baulo maaih buonc tengx nduov wuov Esie Saengv nyei mienh, tengx ganh norm dorngx nduov wuov qiemx zuqc Yu^ndie Saengv nyei mienh dongh qiemx zuqc tengx wuov. Maa^si^ndo^nie Saengv nyei mienh maaih hnyouv jangv, sie mienh hnangv nor. Mbuo naaiv mbuo zuqc zoux hnyouv jangv nyei fongc horc. Jiex daaih, da'hmz, maaih lamh hnamv nyei fongc horc. Jangx jienv oc, haaix dauh zuangx zoqc ziouc siou duqv zoqc, haaix dauh zuangx camv siou duqv camv. Hnangv naaic mbuo maaih lamh hnamv nyei, maaih ความหวัง nyei gorngv mbuo zuangx camv, Tin-Hungh oix ceix fuqv bun mbuo camv. Daaih hnangv mbuo zoux gaeng-zuangx nor, mbuo fongc horc camv, Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo camv. Fongc horc nyei forv-zeih se fongc horc mbuo nyei maengc bun Tin-Hungh ndaangc. Fongc horc nyei forv-zeih se fongc horc mbuo nyei maengc bun Tin-Hungh ndaangc. Eix leiz se, forv-zeih eix leiz se nduov bun mbuo haih koi bieqc mingh maaih fongc horc nyei fiem-fingx, fongc horc nyei maengc naaic, haih buangv hnyouv buangv eix fongc horc liuz aeqv, haih zanc-zanc fongc horc naaic, mbuo Mbuo haih maaih norm fiem-fingx naaic, mbuo zuqc fongc horc mbuo nyei maengc bun Tin-Hungh ndaangc, cingx daaih maaih norm fiem-fingx nyei. Se gorngv yie mv fongc horc nyei maengc bun Tin-Hungh ndaangc, haaix nyungc siev mv duqv fongc horc mbuo nyei qaqv bun Tin-Hungh, siev mv duqv fongc horc mbuo nyei zingh nyeic bun Tin-Hungh, siev mv duqv fongc horc mbuo nyei ziangh hoc bun Tin-Hungh, nyungc mienh naaic, ninh mv duqv fongc horc ninh ganh bun Tin-Hungh naaic, haaix nyungc ninh yaac mv haih bun. Haaix nyungc ninh yaac siev mv duqv bun. Mv baac se gorngv mbuo fongc horc mbuo nyei maengc bun Tin-Hungh, gorngv yie nyei maengc naaiv yie fongc horc bun Tin-Hungh, yie daic duqv weic Tin-Hungh, yie maaih nyei nyungc-nyungc naaic benx Tin-Hungh nyei nor, mbuo cingx daaih maaih, mbuo cingx hnangv mbuo maaih fu'zeih nor, koi bieqc fongc horc nyei fiem-fingx, duqv bieqc mingh maaih fongc horc nyei fiem-fingx. Hnangv naaic jangx jienv tengx jienv gorngv gaax, fongc horc nyei fu'zeih se fongc horc yie nyei maengc bun Tin-Hungh ndaangc. Fongc horc nyei maengc bun Tin-Hungh ndaangc ni. Maa^si^ndo^nie nyei mienh hnangv nor. Da'nyeic Ko^lin^to da'8 zaang da'4 da'5 yiemc gorngv, ninh mbuo qaqv tov yie mbuo bun ninh mbuo maaih buonc nzie Yu^ndie Saengv. Maa^si^ndo^nie nyei mienh mv zeiz gorngv mbuo njaaux ninh mbuo, tov ninh mbuo bun, ninh mbuo ganh tov maaih buonc bun nzie Yu^ndie Saengv nyei Yesu mienh, dongh wuov zuqc ging-borqc buangh aqc nyei qangx. Maa^si^ndo^nie Saengv naaic tov Baulo bun, tov Baulo zipv ninh mbuo nyei zinh nyaanh mingh nzie Yu^ndie Saengv. Hnangv naaic, ninh mbuo zungv zoux jiex ndaangc yie mbuo hnamv nyei. Baulo gengh mbuoqc horngh haic ninh mbuo, mv zuqc njaaux, ninh mbuo ganh zoux jiex ndaangc dongh Baulo hnamv oix njaaux nyei. Weic haaix diuc? Da'yietv, ninh mbuo zorqv ninh mbuo ganh fungx bun Ziouv. Weic zuqc da'yietv jiex ninh mbuo zorqv ninh mbuo ganh fungx bun Ziouv Tin-Hungh mingh, ninh mbuo cingx daaih maaih nyungc hnyouv nzie ganh dauh. Liuz nqa'haav ei Tin-Hungh nyei eix, ninh mbuo zorqv ganh fungx bun yie mbuo. Da'yietv aeqv, Maa^si^ndo^nie nyei mienh zorqv ganh fungx bun Tin-Hungh. Liuz nqa'haav ninh mbuo ei Tin-Hungh nyei eix, ninh mbuo zorqv ganh fungx bun gong-zoh mbuo, dongh cuotv mingh zoux kuv fienx wuov, maaih buonc tengx juix nyaanh bun gong-zoh cuotv mingh wuov tengx wuov Yu^ndie Saengv nyei mienh hnangv nor. Naaiv se fongc horc ganh bun Tin-Hungh benx fu'zeih. Se gorngv camv nyei mv baac mienh muoz wuov yie oix, naaiv se benx wuov Ging-Sou nyei gorn-ndoqv, yietc zungv Ging-Sou nyei waac. Naaiv mienh muoz aengx daaih nqaang mingh fiev daaih yietc nyungc yietc nyungc fiev daaih liuz aeqv, bun mbuo buatc taux gorngv mbuo maaih Ging-Sou nyei gorn-ndoqv weic tengx mbuo hiuv duqv gorngv wuov mbuo horpc zuqc fongc horc bun Tin-Hungh. O, laengz zingh o, laengz zingh yiem fuqv fin-saeng orqc, duqv dorh jienv mbuo bieqc daaih juangc jienv muangx fin-saeng nyei longc ziangh hoc benx daaih gengh longx haic orqc. Yiem Ging-Sou nyei waac lengc jeiv nyei gorngv taux zien gan Yesu nyei mienh oix zuqc maaih nyei fiem-fingx se, yietc norm fiem-fingx se oix zuqc maaih hnyouv fongc horc nyei fiem-fingx. Lengc jeiv nyei yiem yie jangx taux yietc norm jiex daaih orqc, mba'hnoi yie gorngv taux orqc, mbuo njiec buonv. Lengc jeiv nyei yiem COVID nyei qangx jiex daaih mienh njiec buonv zoux saeng-eix orqc, ndortv buonv camv gorx orqc, ndortv buonv camv gorx, ziex norm poux ndortv buonv, ziex norm domh โรงงาน ndortv buonv, ziex norm domh company ndortv buonv. Mv baac yie taan gorngv, mv baac mbuo njiec buonv caux Tin-Hungh mbuo yietc liuz maiv haih ndortv buonv, mienh muoz. Se gorngv mbuo njiec buonv caux Ziouv Tin-Hungh, mbuo maiv haih maaih hnoi ndortv buonv oc. Weic zuqc mbuo njiec buonv nyei yietc zungv nyungc-nyungc weic Tin-Hungh fai weic Tin-Hungh nyei mienh fai weic Tin-Hungh nyei gong, Tin-Hungh siou jienv yiem wuov tin-dorngh zuov jienv meih caux yie. Tin-Hungh siou jienv wuov tin-dorngh zuov jienv meih caux yie. Hnangv naaiv nor mbuo gunv bungx dingc hnyouv liuz mbuo gunv maaih naaiv nyungc hnyouv weic zuqc gorngv, hnangv jangx wuov setv mueiz fin-saeng gorngv, fongc horc nyei fu'zeih se da'yietv mbuo zuqc fongc horc mbuo nyei maengc bun Tin-Hungh ndaangc. Se gorngv mbuo nyei maengc benx Tin-Hungh nyei nor, mbuo hiuv duqv gorngv nyungc-nyungc yaac benx Tin-Hungh nyei. Hnangv nor, se benx hungh hec nyei bun mbuo. Mv baac jiez gorn gorngv meih caux yie daaih mv kangv fungx mbuo nyei maengc bun Tin-Hungh oc. Haaix nyungc yaac mbuo nyei maengc yaac mbuo ganh nyei, nyungc-nyungc yaac mbuo ganh nyei oc. Hnangv naaiv nor mbuo aqc duqv maiv haih oc maaih daamv bun cuotv caux Ziouv Tin-Hungh. Mv baac se gorngv haaix zanc mbuo zorqv mbuo nyei maengc fungx bun Tin-Hungh liuz nor, nyungc-nyungc dongh mbuo maaih nyei mbuo oix fungx bun Ziouv Tin-Hungh, oix fungx bun Ziouv Tin-Hungh hnangv jiez gorn gorngv nor, mienh muoz, njiec buonv nyei naaiv baamh gen meih haih ndortv buonv nyei, zoux saeng-eix meih haih ndortv buonv nyei, mv baac meih njiec buonv caux Ziouv Tin-Hungh, meih yietc liuz maiv haih ndortv buonv oc. Kaeqv. Gorngv naaic zeiz lorqc, yie buatc jiex nyei ndo waac, yie yiem Janx nyei jiu-baang naaic, buatc camv nyungc nyei gorngv daaih fongc horc jauv. Dauh buonc baav naaic ninh mbuo za'gengh gorngv butv zoih, ninh mbuo zoux saeng-eix henv nyei mienh, zoux saeng-eix, Janx zoux saeng-eix henv ninh mbuo butv zoih nyei. Naaiv dauh baav ninh mbuo mv fungx ninh mbuo maengc aqv, ninh mbuo fungx zinh nyaanh yaac maaih nyei. Ninh mbuo bun zinh nyaanh hnangv gorngv zoux, caux Tin-Hungh zoux saeng-eix, hnangv Tin-Hungh zoux saeng-eix nor oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun, mv baac ninh mbuo mv fungx ninh mbuo maengc bun. Weic zuqc Tin-Hungh naaic ceix fuqv bun ninh mbuo mv fungx maengc bun Tin-Hungh nyei mienh naaic gauh aqc deix, mv naaic haih duqv zipv Tin-Hungh nyei fuqv. Liuz nor ninh mbuo fungx ninh mbuo maengc bun Tin-Hungh liuz nor, hnangv gorngv ninh mbuo benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz, benx Tin-Hungh nyei mienh ndongc haaix yaac Tin-Hungh daaih mangc ninh mbuo, tengx ninh mbuo, ceix fuqv bun ninh mbuo oc. Ninh mbuo yietv aengx maaih hnyouv bun taux Tin-Hungh nor, Tin-Hungh aengx jaa fuqv bun ninh mbuo. Mv zeiz gorngv caux Tin-Hungh zoux saeng-eix oc. Hnangv gorngv fin-saeng gorngv naaic za'gengh hnangv gorngv janx waac naaic gorngv เห็นด้วย oc, camv haic oc. Ndongc wuov, weic zuqc gorngv da'yietv oix zuqc fungx maengc ndaangc, mv zeiz gorngv fungx nyaanh. Dauh baav naaic oix fungx nyaanh bun Tin-Hungh nyei lorqc, mv baac nziex fungx liuz Tin-Hungh ceix en ceix fuqv bun mbuo camv, fai haih duqv fuqv camv nor, aengx bun camv. Zoux zoux lauh zoux naaic haic, mv zeiz ganh nyei maengc, mv haih benx mbuo ganh fiem-fingx, mv haih benx mbuo ganh nyei ndongc wuov, hnangv gorngv zoux guenx nyei jauv nor, zoux zoux dauh naaic haiz lueic, zoux zoux dauh naaic haiz hnamv camv, zoux zoux dauh aengx buangh zuqc wuov nyungc kouv nyungc kouv, lo haaix aengx buangh zuqc ndortv zinh nyaanh nyei jauv laaix nor, hnangv gorngv ndongc wuov, haih, mbuo mienh waac haaix nor gorngv haih โกรธ fai mienh waac haaix nor gorngv nouz oc, haih nouz Tin-Hungh fai haih nzorng Tin-Hungh nyei maaih, maaih nyei. Yie buatc jiu-baang naaic maaih camv nyungc haic. Da'yietv nor se gorngv mbuo fungx mbuo maengc bun Tin-Hungh, mbuo duqv siang-ziangh maengc liuz nor, haaix nyungc mbuo bun duqv nzengc. Weic zuqc mbuo nyei hmuangv doic, mbuo nyei ga'naaiv, mbuo nyei saeng-eix, mbuo nyei touv qiex, nyungc-nyungc zungv benx Tin-Hungh nyei nzengc. Liuz nor mbuo bun zinh nyaanh mingh zoux Tin-Hungh nyei gong naaic hungh hec gorn nyei aqv. Tin-Hungh nyei gong yaac daaih benx mbuo nyei gong mi'aqv. Laaix se gorngv ih zanc naaiv mienh mv fongc horc bun Tin-Hungh nor, mbuo maiv gong zoux lorqc, maiv hnaangx nyanc lorqc. Ndau wuov caeng haaix naaic nqaai nzengc, maiv wuom hopv, maiv duqv longx. Mienh mv fongc horc nor, mbuo za'gengh kouv dingc aqv. Mbuo zoux Tin-Hungh nyei gong mienh naaiv, mbuo zauv juonh nzengc aqv. Haih zoux nyei mv baac qaqv za'gengh zoqc haic. Maaih mienh tengx jienv cingx daaih qaqv cingx daaih camv, jiu-baang cingx daaih haih hlo haih henv. Zeiz lorqc. Da'hnangv jangx mbuo jiez gorn gorngv oc, zien gan Yesu mienh nor, mbuo maiv haih jiex ndaangc da'yietv kang. Oc, mbuo liemh zeih biu mingh da'hmz kang mv duqv. Zien gan Yesu mienh da'yietv kang mbuo zuqc zoix yungz ndaangc. Zoix yungz ndaangc naaiv se longc jienv jiex dauh kang dauh laamz, dongh meih nyei maengc caux nyei maengc dongh mbuo oix zuqc maaih naaiv kang ndaangc, cingx daaih mbuo haih benx zien sienx Yesu nyei mienh oc. Hnangv nor hnamv daaih, guv liemh fin-saeng oc, zanc-zanc fin-saeng yaac aengx maaih ziex nyungc nyei nyungc zeiv fai maaih Ging-Sou nyei waac aengx daaih dengv bun mbuo, aengx bun mbuo buqv mangc jangv oc, caux jienv corng jangv jienv mingh. Hnangv nor juix norm ziangh hoc bun guv liemh fin-saeng oc. Laengz zingh camv oc. Laengz zingh ndau wuov yaac fuqv fin-saeng gorngv duqv mengh, gorngv duqv longx gau tengx mbuo hnamv jienv mbuo yietc zungv yaac haih duqv bieqc hnyouv daaih ndau wuov hnamv yie sienx gorngv maaih camv nyei zungv zoux jienv daaih daaih, mv baac maaih camv nyei maiv gaengh duqv jiez gorn liuz hnamv jienv mienh muoz-doic duqv haiz nyei mv gaengh duqv jiez gorn nor deix oix duqv jiez gorn mingh orqc. Liuz yaac laengz zingh wuov ceng fin-saeng caux jienv wuov Zaan Fei fin-saeng aengx jaa bieqc naaiv, za'gengh tengx duqv mbuo yietc kang tipv deix, kang tipv deix tengx mbuo gauh bieqc hnyouv longx. Yie ganh yaac sienx fih hnangv nyei lorqc. Liuz ndau wuov fongc horc nyei jauv benx buonc mbuo Giduc mienh nyei maengc. Se gorngv mbuo zoux nyungc-nyungc longx gau mv baac mbuo siev mv duqv fongc horc nyei jauv nor, hnangv gaax mbuo nyei maengc naaic maiv gaengh nzoih, ndau wuov mv wangc siangx ndongc haaix orqc. Ndau wuov pou-tong mbuo benx baamh mienh nor, mbuo zoux mbuo nyei maengc naaic maaih camv nyungc nyei, mv baac jienv nyei dorngx naaic maaih buo nyungc zeiz nyei fai? Mbuo zuqc ndau wuov oix zuqc nyanc, oix zuqc hopv, mbuo zuqc zoux gong, mbuo zuqc bueix njormh deix buo nyungc nor, nda'haaix ninh oix zuqc maaih nyei. Gorngv maaih nyungc mv maaih nor, ninh mv dunh yunh mi'aqv. Gorngv mbuo nyanc mbuo hopv nyei, mbuo yaac mv zoux gong nor, yaac mbuo nyei maengc yaac mv wangc siangx mv longx. Gorngv mbuo zoux gong nyei, mbuo nyanc mbuo hopv nyei, mbuo zoux gong nyei, mv baac mbuo mv bueix njormh, mbuo yaac mv wangc siangx. Gorngv mbuo bueix njormh hnangv, mbuo zoux gong mbuo mv nyanc yaac mv longx. Hnangv naaiv, mbuo ndortv kang nor, mbuo nyei maengc gengh tiuv nyei deix jauv naaic. Naaiv Giduc mienh, mbuo Giduc mienh nyei maengc mv daaih hnangv nor aqv. Mbuo oix zuqc maaih sienx fim nyei hnangv a'jang fin-saeng gorngv, Wuonh Ceng fin-saeng gorngv nor, da'yietv kang nor mbuo zuqc zoix yungz jiex oc. Mbuo zoix yungz jiex daaih nor mbuo yaac sienx gorngv da'faanh Ging-Sou gorngv nyei waac aengx zien nyei. Da'faanh Ging-Sou gorngv nyei waac mbuo oix zuqc, mv zeiz oix zuqc lorqc, oix zuqc se hnangv mienh aapv mbuo nor, mv baac da'faanh Ging-Sou nyei waac mbuo horpc zuqc hoqc ei jienv zoux. Mbuo mv zeiz yietc zaqc hlorv daaih ziouc haih duqv nzengc, mv baac mbuo hoqc yietc nzunc hoqc deix, yietc nzunc hoqc deix, mbuo zoux jienv mingh mbuo haih duqv bieqc noic daaih aqv. Yie yaac sienx gorngv ndau wuov fongc horc nyei jauv hnangv a'jang Yauh Fuqv fin-saeng gorngv naaic, Ko^lin^to da'nyeic zaang, da'nyeic Ko^lin^to da'betv zaang da'hmz yiemc wuov ninh gorngv taux naaic gorngv, da'yietv oix zuqc zorqv ganh fungx bun Tin-Hungh, fungx bun Ziouv Yesu ndaangc. Se gorngv mbuo yietv fungx mbuo nyei deix, mbuo ganh nyei buonc, mbuo ganh nyei maengc liuz, aengx ndau wuov mbuo maaih nyei nyungc-nyungc ga'naaiv haiz hnangv gaax benx Tin-Hungh nyei mi'aqv. Mv zeiz hnangv lorqc, za'gengh benx Tin-Hungh nyei mi'aqv weic zuqc Tin-Hungh ceix daaih. Hnangv jang ndau wuov Zanc Fei fin-saeng gorngv nor, liuz wuov nzunc hnoi aqv, mv dingh naaic, mbuo fungx mbuo nyei, zorqv ganh nyei maengc fungx bun Tin-Hungh mingh aqv, mbuo za'gengh horpc zuqc hoqc ndau wuov mbuo nyei sienx fim, longc mbuo nyei sienx fim hoqc ei jienv zoux. Hnangv ih zanc naaiv naaiv ninh gorngv, oix dengv gong-zoh mbuo zoux gong wuov nzunc hnoi mbuo ziouc dengv mbuo nyei jiu-baang, dengv mbuo nyei fin-saeng, dengv kuv fienx nyei gong lo haic aqv. Mbuo hnangv nor hoqc zoux jienv mingh, yietc nzunc mbuo hoqc deix, yietc nzunc hoqc deix, mbuo ziouc za'gengh maaih hnyouv zoux deix gong. Liuz wuov, fongc horc nyei jauv naaic za'gengh jienv haic benx yietc kang, yietc norm jienv haic nyei dorngx bun mbuo Giduc mienh. Se gorngv mbuo zaah nor, fongc horc nyei jauv naaic yiem loz-ngaengc waac daaih jienv taux mbuo nyei ziangh hoc aqv. Se gorngv mbuo yietv mbuo hnamv mangc gaax dauh dauh zunh doz mienh, dauh dauh zunh kuv fienx nyei mienh, dauh dauh haengh douh dongh wuov ganh fingx mienh daaih tengx mbuo wuov naaic, se gorngv ninh mbuo nyei, mbuo zimh nzuonx ninh mbuo nyei gorn ni, ndongc haaix zungv maaih deix mienh fongc horc, ndongc haaix zungv maaih deix mienh maaih deix jauv, maaih ziex dauh nyei fongc horc cingx daaih fungx duqv ninh mbuo daaih tengx mbuo. Se gorngv mbuo zimh jienv mingh naaic, mbuo ganh nyei lingh wuonh, mbuo ganh nyei duqv njoux nyei jauv naaic, ndongc haaix zungv maaih dauh fongc horc ninh mbuo nyei ziangh hoc, fongc horc ninh mbuo nyei zinh nyaanh daaih dengv dongh wuov daaih zunh kuv fienx bun mbuo wuov dauh, mbuo cingx daaih haih duqv. Se gorngv mbuo hnamv taux naaic liuz nor, mbuo mv fongc horc naaic mbuo hnangv haaix nor haih duqv? Se gorngv mbuo mv fongc horc naaic mbuo haih jiex duqv eix mingh nyei fai? Mbuo jangx taux mbuo ganh nyei njoux en, mbuo duqv njoux liuz, mbuo duqv seix liuz Tin-Hungh nyei yietc liuz nyei ziangh maengc nyei en, yietc liuz nyei ziangh maengc nyei mueic aqv. Wuov nyungc mbuo aengx, se gorngv mbuo aengx hnamv da'nqaang mingh, mbuo la'kuqv nzengc, mbuo mv maaih mingh wuov nyungc mbuo haih duqv nyei fai? Mv haih duqv aqv. Mv maaih haaix dauh aengx oix da'nqaang aqv. Ndongc haaix mbuo zungv nyau longx gan longx Yesu hnangv. Naaiv se benx buonc dongh naaic aqv. Liuz mbuo yiem Ging-Sou wuov Siang-Ngaengc Waac maaih camv gau ziex kang nyei gorngv, Ziouv Yesu gorngv mbuox mbuo, meih nyei sienx fim, weic zuqc meih maaih sienx fim, meih duqv aqv. Meih sienx dingc meih oix duqv nyei ziouc duqv aqv. Mbuo jangx taux dauh butv 12 hnyangx, m'sieqv dorn butv 12 hnyangx baengc hlutv wuov, ninh yaac maaih sienx fim duqv ninh baengc zorc longx. Wuov deix i dauh m'zing maengh nyei mienh, ninh mbuo sienx dingc Yesu haih tengx ninh mbuo. Yesu zorc longx ninh mbuo nyei m'zing maengh. Gomh huv mienh wuov dauh 10 dauh gomh huv maaih yietc dauh hnangv wuov deix, ninh mbuo yaac sienx gorngv ninh mbuo haih duqv nyei. Ziouv Yesu ei jienv ninh mbuo nyei sienx fim bun ninh mbuo duqv longx mi'aqv. Hnangv naaiv maaih ziex dauh nyei, maaih ziex kang nyei mbuo gorngv mv nzengc mv baac ndo wuov mbuo jangx jienv gorngv, mbuo Giduc mienh, mbuo hiuv liuz aqv, mbuo horpc zuqc zoux mbuo nyei buonc, mbuo hiuv liuz aqv, mbuo jangx jienv dongh la'kuqv. Yie mv hiuv duqv, yie hnamv daaih meih mbuo ziex dauh hnangv yie nor, wuov zanc yie jiez gorn naaic, mbuo oix bun hoqc zoux ziepc gouv nyei jauv, fongc horc nyei jauv. Fongc horc naaiv benx jiex ndaangc ziepc gouv mi'aqv lorqc. Mv baac ga'daan ziepc gouv nyei jauv jiez gorn naaic hungh heic nyei fai? Maaih deix za'gengh hungh heic nyei, ninh mbuo bungx dingc hnyouv, ninh mbuo mv aqc bun ninh mbuo. Mv baac maaih deix za'gengh aqc nyei jiez gorn, jiez gorn bun da'yietv nzunc wuov, sung ninh mbuo nyei daauh norm ziepc gouv nyei yietc gouv bun Tin-Hungh naaic aqc nyei. Mv baac ninh mbuo longc qaqv nyei sung buoz, longc qaqv nyei zoux liuz, yiem naaic aeqv, jiez gorn mingh aqv. Jiez gorn gunv zoux gunv hungh heic. Yietv jiez gorn daaih nor, wuov mbuo ganh haiz mbuo nyei hnyouv njien-youh baengh orn nyei. Naaiv benx buonc dongh wuov mbuo jiez gorn fongc horc ziepc gouv nyei yietc gouv bun Tin-Hungh nyei jauv. Aengx mbuo yaac buatc mbuo nyei nyanc, buatc mbuo nyei zinh nyaanh longc nyei jauv, mbuo nyei nyanc hopv, mv gauh zoqc jiex dongh mbuo maiv gaengh bun nyei ziangh hoc, mbuo haih duqv njien-youh nyei, a'hneiv nyei, maaih hnyouv nyei, ndo wuov hnangv nor zoux jienv mingh hnangv. Naaiv benx buonc dongh wuov mbuo Tin-Hungh ceix fuqv yangh naaic da'nqaang daaih bun mbuo nyei. Mv zeiz gorngv bun mbuo, mbuo bun liuz aeqv, Tin-Hungh, mbuo bun yietc gouv, Tin-Hungh aengx bun ziex ziangh ziex mbuoqc nyei daaih, mv zeiz hnangv naaic lorqc. Mv baac dongh wuov mbuo Tin-Hungh ceix en bun mbuo nyei, mbuo ganh hiuv duqv nyei. Mv gunv mbuo mv buatc ziangh ndui ziangh ndui nyei daaih, mv baac mbuo hiuv duqv nyei gorngv, o, Tin-Hungh za'gengh ceix fuqv bun mbuo weic zuqc mbuo bungx hnyouv Tin-Hungh, mbuo ei jienv Tin-Hungh laengz nyei bun mbuo nyei waac zoux. Mbuo sienx dingc, mbuo ziouc duqv dongh wuov Tin-Hungh laengz bun mbuo nyei. Naaiv dongh mbuo bun ziepc gouv nzuonx yietc gouv nyei Tin-Hungh bun liuz naaic, mbuo duqv nyei njien-youh, mbuo duqv nyei orn-lorqc, mbuo duqv nyei en, mv haih saamv nzengc lorqc. Liuz gorngv yaac gorngv mv mengh mv baac se haaix dauh yie oix orn meih mbuo nyei mienh muoz-doic hnyouv. Haaix dauh mv gaengh jiez gorn zoux nor, tov meih mbuo jiez gorn. Se gorngv meih mbuo jiez gorn liuz nor, meih mbuo ziouc bieqc hnyouv gorngv, o, naaic se hnangv nor, mbuo zoux liuz mbuo za'gengh duqv dongh wuov mbuo hnamv taux nyei dorngx. Mbuo duqv hnamv maiv zaqc nyei en, hnamv maiv zaqc nyei njien-youh Tin-Hungh ceix bun mbuo. Yiem wuov ndau wuov Gong-Zoh da'3 zaang da'9 yiemc ninh gorngv, oix zuqc longc meih nyei zinh zoih caux meih nyei yietc zungv gaeng-zuangx daaih, gaeng-zuangx nyei daauh torngx biouv daaih taaih Ziouv. Hnangv naaiv yietc norm dorngx, fongc horc nyei jauv, ziepc gouv nyei yietc gouv nyei jauv naaic, ndau wuov benx yietc norm mbuo nyei maengc bun mbuo, mbuo zoux naaic bun mbuo ganh yaac bieqc hnyouv nyei, bun dongh wuov mbuo mv zuqc dorh daaih zoux saa-liangx, mbuo mv zuqc zoux longc zoux mengh dauh, mv baac mbuo za'gengh ziepc zuqv nyei bun yiem mbuo nyei hnyouv duqv aqv. Naaiv benx yietc norm dorngx mbuo haih taaih Tin-Hungh yangh naaic daaih weic zuqc Ging-Sou ganh gorngv nyei, mbuo yaac buatc zeiz nyei. Se gorngv mbuo nyei jiu-baang haaix dauh ninh zoux mbuo nyei jiu-baang nyei bieiv fai zoux jiu-baang doic fai, dongh ninh dongh wuov mbuo benx ninh, ninh benx yietc dauh mbuo taaih nyei mienh yiem mbuo nyei maengc nor, mbuo buatc ninh za'gengh ei jienv Ging-Sou zoux, ninh za'gengh bun ziepc gouv, ninh yaac mv patv Tin-Hungh nyei, ninh gengh bun buangv bun jiex ndaangc. Nyungc mienh naaic mbuo hungh hec taaih gau, mbuo hungh hec buatc, o, ninh za'gengh benx dongh wuov maaih sienx fim nyei mienh, benx dongh yie nyei maengc za'gengh oix taaih nyei mienh, weic zuqc ninh zoux Ging-Sou gorngv nyei ninh za'gengh ei jienv zoux aqv. Hnangv nor naaic, mbuo orn duqv mbuo nyei hnyouv camv nyei, tengx duqv mbuo camv nyei. Mv baac yie yaac oix orn dongh wuov meih mbuo maaih deix za'gengh zoux jiu-baang nyei bieiv, fin-saeng, zoux fin-saeng nyei mienh naaic yie mv hiuv dingc, mv baac za'gengh zoux jiu-baang nyei bieiv naaic maaih deix za'gengh zoux mv taux naaic. Ninh mbuo corc maiv sienx fim gaux bun ziepc gouv Tin-Hungh, bun maaih deix bun biaa gouv, maaih deix zungv mv taux. Taux naaic ninh mbuo za'gengh naaic nduov gangh mi'aqv. Ninh mbuo jiez gorn, nduov ninh mbuo nyei sienx fim fongc horc nyei jauv jiez gorn aeqv, jiez gorn daaih hlo hlo jienv mingh, mv baac bun dangh ninh mbuo za'gengh naaic nduov gamh nziex mv bun, siev mv duqv bun aeqv, za'gengh naaic gangh wuov mi'aqv. Maaih diqv dien ndoqc horngc nyei wuov se siev mv duqv caux maiv sienx fim naaic, ninh mbuo nqaeqv jienv naaic ninh mbuo mv haih sienx fim, mv haih hlo mingh wuov doqc. Naaiv yie oix tov mbuo, mbuo gorngv mbuo bungx hnyouv oc. Mbuo gunv bungx hnyouv, dongh mbuo haih duqv nyei, mbuo maaih nyei, mbuo mv dungx pienx Tin-Hungh, mv dungx zorqv Tin-Hungh nyei, weic zuqc Ging-Sou gorngv jienv haih ziepc gouv yietc gouv naaic, mbuo mv bun nzuonx Tin-Hungh nor, mbuo pienx mi'aqv. Hnangv naaiv, mbuo pienx zuqc Tin-Hungh nyei fai? Ging-Sou gorngv mbuo pienx nyei, mv baac gorngv mbuo pienx Tin-Hungh nor hnangv haaix nor, mbuo yaac pienx mbuo ganh nyei buonc. Weic zuqc dongh wuov maaih camv nyei dongh Tin-Hungh oix ceix bun mbuo nyei en mbuo zungv piatv mi'aqv. Dongh njien-youh orn-lorqc nyei en mbuo zungv mv duqv mi'aqv. Dongh wuov mbuo bun buangv dongh mbuo oix duqv nyei wuov deix. Hnangv naaiv jangx jienv oc. Tov mbuo zoux wuov deix, tov Tin-Hungh ceix fuqv bun camv jienv mingh, aengx jaa zoux jienv mingh, dongh mv gaengh jiez gorn, jiez gorn mv gaengh taux dorngx wuov deix, mbuo jiez gorn hoqc zoux jienv mingh liuz, Tin-Hungh oix ceix dongh wuov mbuo hnamv zaaic hnamv maengh baeqc nyei en bun oc. Naaiv tov Tin-Hungh ceix fuqv oc. Hnamv jienv dauh dauh nduov, meih orn nyei hnyouv, yie orn meih nyei hnyouv, dongh wuov meih mbuo jiez gorn daaih hungh hec nyei wuov deix, aengx nduov mv dungx gorngv doqc mv baac orn dongh wuov sienx fim gauh mau deix dien, dongh ninh mbuo henv yiem ganh diuc jauv mv benx, mv baac dongh naaic ziepc gouv yietc gouv nyei jauv ninh mbuo mau, ninh mbuo laamz zaux mv gaengh jiex nor, mbuo tengx ninh mbuo laamz jiex daaih, tengx ninh mbuo haih tiux jiex mingh, yietc zungv nyei duqv Tin-Hungh nyei en mingh doqc oc. Laengz zingh camv oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv. Laengz zingh oc, laengz zingh oc. Guv liemh fin-saeng aengx duqv dorh jienv mbuo, bun mbuo aengx duqv hnamv oc, aengx jangx mingh, aengx bun mbuo mangc Ging-Sou, aengx dengv daaih bun mbuo duqv buatc aengx mengh faaux. Zeiz nyei mienh muoz, mbuo ziex nzunc mbuo weic zuqc mbuo mienh gauh camv oc, mv bungx laangc duqv fongc horc, weic zuqc mbuo mv hiuv duqv gorngv mbuo fongc horc nyei naaic mingh taux haaix. Hnangv Ging-Sou gorngv nor oc, hnangv Ging-Sou gorngv nor, dongh mbuo fongc horc nyei naaic weic Tin-Hungh nyei gong, yietc zanv wuom weic ganh dauh fai oc, yietc yiemc lui weic wuov deix naaic fai oc, yietc norm baav dongh mbuo bun cuotv tengx mienh fai dengv Tin-Hungh nyei gong naaic, naaiv deix yietc zungv se dongh mbuo dengv taux Tin-Hungh fai bun taux Ziouv Tin-Hungh wuov nyungc. Hnangv naaic nor, hnangv naaic nor, dongh hnangv naaic nor mbuo cingx daaih gorngv mbuo zien hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh nor, mbuo hiuv duqv naaiv deix jauv, mbuo haih bungx duqv laangc oc, mbuo haih bungx duqv laangc fongc horc, bungx duqv laangc bun cuotv oc, weic zuqc mbuo bun cuotv nyei aengx benx dongh Tin-Hungh oix aengx jaa nzuonx bun mbuo, oix ceix fuqv bun mbuo. Hnangv wuov jangx Ging-Sou gorngv nor, hnangv yiem Fuqv Fin-Saeng doqc wuov Gong-Zoh Sou 20 zaang 30 yiemc wuov, bun cuotv zoux bun mbuo maaih orn-lorqc gauh camv dongh mbuo zipv bieqc. Hnangv naaic nor, bun cuotv mbuo seix hoqc bun gaax. Hnangv naaic nor tov Tin-Hungh ganh tengx jienv lengc jeiv nyei mbuo mienh nyei jiu-baang oc. Mv gunv Taiv deic nyei fai, Laauv deic nyei fai, Janx-Zei Guoqv fai, fai Meiv Guoqv fai norm-norm dorngx guoqv, dongh mbuo ziouc se mv haih dengv duqv zunh doz mienh, dongh mbuo ziouc se mv haih duqv cingv duqv zunh doz mienh fai mbuo mv maaih zunh doz mienh tengx mbuo yiem mbuo nyei jiu-baang weic zuqc nyungc, weic zuqc mbuo zungv maiv deix bienh fuix fai mbuo zungv maiv deix daamv weic haih dengv cuotv fai fongc horc cuotv, weic cingv fai weic haih lorz gong-mienh fai fin-saeng daaih dorh mbuo ceix mbuo oc. Hnangv naaic nor tov Tin-Hungh ganh tengx jienv mbuo oc, bun mbuo ih muonz muangx liuz yaac aengx daaih nqaang mingh mangc oc, aengx daaih nqaang mingh mangc muangx zaah koi Ging-Sou daaih mangc gorngv naaiv deix yietc zungv nyei jauv naaiv se yiem Ging-Sou gorngv daaih benx zien leiz zien jauv dongh mbuo oix zuqc hoqc. Naaiv norm fiem-fingx mbuo oix zuqc maaih, se gorngv mbuo benx zien gan Yesu nyei mienh oc. Benx yietc nyungc dongh wuov, hnangv gorngv oix zuqc borngz taux hingh, laamz taux jiex hnangv fin-saeng gorngv nor oc, weic zuqc haih duqv zipv Tin-Hungh nyei fuqv. Laah ndau wuov, dangh maaih dauh ndau wuov, mbuo nyei gorx orqc, ninh naaic. Liuz nor dangh mbuo mbuox wuov fin-saeng mbuo tengx mbenc jienv waac-dauh. Yie hnamv daaih mv norm waac naaic nor, nziex haih tengx duqv ziex dauh. Ninh gorngv ninh tengx camv, tengx mienh camv naaic nor ninh gorngv. Naaiv ninh gorngv yie doqc bieqc hnyouv nor, yie doqc bieqc hnyouv nor ninh se gorngv, ninh gorngv hnangv gorngv zoux saeng-eix orqc, naaiv mingh maaiz ngongh, maaiz ngongh naaic 2 waanc mbaatv orqc, maaic 2 waanc nyei nyaanh. Liuz nor aengx deix mingh maaic, maaic duqv 25000, 25000. Liuz nor ninh naaic gaax dongh ndo wuov 10 gouv yietc gouv naaic se benx 25000 nyei fai buonc fai, fai benx 5000 nyei buonc hnangv. Yie hnamv daaih ninh gorngv naaic nor weic zuqc 2 waanc mbaatv dongh ninh mingh maaiz ngongh wuov liuz ninh zorqv 10 gouv yietc gouv nyei cuotv mi'aqv. Liuz nor dongh wuov deix ndo wuov nduoh 90 gouv orqc, nor ninh dorh deix mingh maaiz ngongh daaih lorqc. Liuz nor ninh gorngv aengx maaiz liuz ngongh daaih liuz nor aengx maaic duqv saeng-eix duqv zinh zuqv leic daaih 2000, 25000 fai 25000. Liuz nor horpc zuqc zorqv 10 gouv yietc gouv naaic nor se 25000 naaic fai, fai 5000 wuov hnangv. Tov fin-saeng tengx mbenc jienv waac-dauh orqc. Deix nyei waac-dauh yie hnamv daaih camv dauh taux mv mengh baeqc taux mv deix jauv nyei camv nyei orqc. Mbuo zanc-zanc haiz mv norm waac naaic nyei orqc. Ok, hnangv nor fin-saeng mbuo mbenc jienv dangh maaih naaic. Ok, nor mienh muoz meih mbuo maaih nyei qangx fai meih mbuo nyei nza'hmien buonc haih dongh meih mbuo duqv maaih buonc maaih daamv fai orqc, gaamv duqv njiec buonv caux Tin-Hungh dongh gengh ziepc zuoqv nyei fongc horc ziepc gouv nyei yietc gouv bun Tin-Hungh meih mbuo mborqv deix oc, mborqv deix nzaangc deix jiu tong caux yie mbuo oc, haih bun mbuo haih hiuv duqv deix orqc. Hnangv naaic nor, hnangv naaic nor tov Tin-Hungh ganh tengx jienv mbuo. Ok, hnangv naaic nor aengx nqa'haav orqc maaih zanc-zanc fin-saeng orqc aengx maaih deix nyungc zeiv fai aengx maaih haih doqc Ging-Sou daaih aengx borqv jienv dengv jienv naaiv norm hoc-dauh yiem ih muonz mbuo juangc jienv hoc hiuv nyei zien sienx Yesu nyei mienh se oix zuqc maaih daamv, maaih fiem-fingx orqc, fongc horc cuotv mingh orqc. Nduov laengz zingh camv dauh fin-saeng yaac nduov duqv gorngv mengh, yaac fuqv fin-saeng yaac gorngv mengh mbuox mbuo zien mbuo hoqc, ei yaac fuqv fin-saeng zuqc gaux loh, bieqc hnyouv longx gorngv laengz zingh. Wuov deix fin-saeng yaac dengv jienv orqc. Liuz yaac laengz zingh mienh muoz mbuo bieqc hnyouv taux fongc horc nyei jauv se mv zeiz mbuo ganh mv fai mienh aqv mbuo, se mbuo ganh a'hneiv zoux, mbuo ganh a'hneiv fongc horc. Mv baac yie oix gorngv i joux taux wuov, mv nangc bieqc hnyouv taux fai mv nangc za'gengh gorngv ninh benx zien Yesu mienh mv baac ninh fongc horc nyei jauv ninh yaac daaih mv nangc duqv nyei jauv. Eix leiz se mv nangc bungx hnyouv aqv. Mbuo mienh naaiv mv bungx hnyouv, bungx hnyouv m'joux caux zorqv ganh bun Ziouv m'joux waac naaic, mbuo haiz gorngv nor haiz heng nyei mv baac za'gengh nor hniev haic. Zorqv ganh bun Tin-Hungh nor wuov, Lomaa 12 zaang da'yietv wuov ninh yaac gorngv heuc mbuo zorqv mbuo ganh bun Tin-Hungh nyei jauv. Yie oix caux mienh muoz mbuo juangc jienv gorngv taux se wuov, mbuo bungx hnyouv nyei jauv nor, haaix nyungc naaic mbuo mv bungx hnyouv, mbuo mv sienx hnyouv nor, mbuo yaac haiz mv buangv hnyouv zoux, gamh nziex jienv zoux. Mv baac yie bun mbuo duqv buatc taux wuov, Yesu gorngv yiem Matv^taai Sou da'luoqc zaang da'betv yiemc wuov gorngv taux gorngv, meih mbuo mv gaengh tov meih mbuo nyei Zaangc Diex zungv jaa-ndaangc hiuv, meih hiuv duqv meih mbuo qiemx zuqc nyei nyungc-nyungc. Se gorngv yie mbuo haiz fongc horc nyei jauv haiz kouv haic bun yie mbuo nor, mbuo bungx hnyouv nyei aqv. Mbuo bungx hnyouv gorngv, hnangv jangx mbuo gorngv taux daauh dangh fai mbuo daauh nzunc fai mbuo ziepc gouv yietc gouv nor, mbuo nza'heix, yie bun liuz nor, nzeix mv maaih nyanc mv maaih hopv mv gaux nyei, yietc hlaax doh duqv jiex. Lorz haaix nor mbuo bungx hnyouv Tin-Hungh nor, Tin-Hungh laengz jienv waac bun mbuo gorngv, mbuo mv gaengh tov Tin-Hungh zungv hiuv ndaangc mbuo qiemx zuqc, mv norm hlaax mbuo qiemx zuqc mbu'ziex. Mbuo bun naaic ziepc gouv yietc gouv liuz, maaih norm jiu-baang nor maaih dauh ninh gorngv taux, ninh daaih zoux zingh ginx gorngv taux ziepc gouv yietc gouv nyei jauv, bun Tin-Hungh nyei jauv, ninh gorngv taux bungx hnyouv nyei jauv nor, ninh gorngv, haaix dauh, tov muangx longx, haaix dauh bun ziepc gouv yietc gouv liuz, norm hlaax ninh ngorc daic nor, aengx daaih mbuox jiu-baang gorngv yie bun ziepc gouv yietc gouv. M'normh hlaax yie mv maaih nyanc nor, bun jienv mv joux waac cuotv mingh mbuox yietc zuangx jiu-baang. Haaix dauh bungx hnyouv, haaix dauh sienx Tin-Hungh, longc Tin-Hungh nyei waac jienv bun mbuo nyei maengc nor, daaih fongc horc fiev jienv meih nyei mbuox, meih fongc horc mbu'ziex, fongc horc ziouc gouv gaux mi'aqv. M'normh hlaax meih mv gaux nor, za'gengh ngorc daic nor, jiu-baang aengx wuic nzuonx bun meih nyei aqv. Liuz hnangv nor gorngv jienv liuz, yietc hlaax nyieqc liuz jiex mingh yaac mv haiz haaix dauh daaih gorngv yie laaix fongc horc liuz, ziouc gouv gouv ngorc daic. I hlaax yaac mv haiz haaix dauh daaih nqaang daaih lorz nyaanh. I buo hlaax yaac mv haiz haaix dauh gorngv yie bun liuz ziouc gouv gouv ngorc daic, oix zuqc longc nyaanh nzuonx. Ninh mbuo jiu-baang mienh gox caangh laangh daaih, mienh za'gengh daaih lorz nzuonx nor, yie mbuo zuqc bun nyei aqv. Liuz yaac ndouv jienv mienh nyei hnyouv qaqv gorngv, gorngv mbuo bungx hnyouv Tin-Hungh nor, Tin-Hungh zungv uix beuv mbuo, uix longx mbuo liuz, mbuoqc naaiv hlaax yaac mv buatc haaix dauh daaih gorngv yie mbuo ngorc daic, zuqc aengx bun yie mbuo nyaanh nzuonx. Mv maaih laanh mienh nor, yie bun mbuo yietc zungv bieqc hnyouv taux gorngv, hoqc hiuv gorngv mbuo bun Ziouv ziepc gouv yietc gouv naaic, Tin-Hungh hiuv mbuo ndaangc mi'aqv. Tin-Hungh buatc mbuo ndaangc mi'aqv. 11 yiemc ninh gorngv, yie mbuo hnoi-hnoi qiemx zuqc nyei nyanc hopv, tov bun yie mbuo ih hnoi maaih gaux nyanc. Mbuo jangx taux naaiv mbuo, Tin-Hungh naaiv se Tin-Hungh laengz nyei ngaengc waac. Tin-Hungh gorngv mbuox mbuo sienx ninh nyei mienh gorngv, meih nyei nyanc hopv, meih nyei lui-houx, meih nyei qiemx zuqc, gorngv naaiv dien, meih nyei qiemx zuqc nor, yie hiuv mi'aqv, yie buatc mi'aqv. Meih bungx hnyouv yie mv bungx naaic yiem meih hnangv. Gorngv meih bungx hnyouv nor, meih haih zoux duqv nyei. Gorngv meih mv bungx hnyouv, mv zorqv ganh nyei hnyouv bun Tin-Hungh nor, gamh nziex mv zoux. Gamh nziex Tin-Hungh mv buatc mbuo fai ni? Tin-Hungh, maaih jauv baav mienh gorngv Tin-Hungh mv buatc yie mborqc, Tin-Hungh mv buatc yie zoux kuv sic mborqc. Ging-Sou nor, Tin-Hungh zungv laengz ngaengc waac bun mbuo gorngv, mbuo mv gaengh tov Tin-Hungh zungv hiuv ndaangc meih norm hlaax oix zoux haaix nyungc. Yie oix dorh mv deix daaih juangc bun mienh muoz mbuo bungx hnyouv nyei jauv, zorqv ganh bun Tin-Hungh nyei jauv. Se gorngv mbuo, dauh fin-saeng gorngv nyei, mbuo hnamv liuz yiem seix zaangc aqv, mbuo, Tin-Hungh aqv, mbuo mangc mv buatc. Mbuo zoux kuv sic mbuo yaac mangc mv buatc. Mv baac mbuo hiuv duqv mbuo zoux liuz nor, mbuo haiz kuh yiem, mbuo haiz bungx hnyouv, mbuo haiz maaih ndau wuov ziux goux mbuo nyei sic yiem jienv mbuo ga'hlen. Gorngv mbuo mv zoux nor, haiz mv kuh yiem. Jangx Maa^laa^kaa Sou gorngv taux mbuox mbuo gorngv, meih mbuo luv yie ni? Wuov joux waac yie jangx taux gorngv, mbuo ndorm zinh nziouv hmuangx naaic, mbuo dorh haaix nyungc nzuonx daaih mbuo zungv maaih deix naaic, mbuo laangz naaic maaih janx-zaqc nyei. Lengc jeiv yie mbuo wuov ndiev bung nor, yie mbuo gorngv taux janx-zaqc se wuov ganh nyungc janx daaih nimc mbuo nyei ga'naaiv. Mbuo heuc ninh mbuo zoux janx-zaqc nor, Ging-Sou gorngv yie mbuo luv Tin-Hungh nor, yie mbuo yaac benx janx-zaqc nyei. Yie mbuo yaac, Tin-Hungh ziouc gouv, yietc gouv ziouc gouv yie mbuo mv gaux fai yie mbuo pienx Tin-Hungh nyaanh nor, yie mbuo yaac benx janx-zaqc. Yie mbuo gorngv za'gengh janx-zaqc ninh yaac mv siouc yie mbuo gorngv ninh. Aeqv, Tin-Hungh gorngv yie mbuo, yie mbuo yaac mv oix nyei. Yie mbuo benx luv Tin-Hungh nyei mienh, yie mbuo benx Tin-Hungh nyei janx-zaqc. Nor ninh haiz mv oix naaic nor, mbuox mienh muoz mbuo, mbuo yietc zungv hnamv longx gorngv bungx hnyouv. Mbuo bungx hnyouv, buangv hnyouv, bungx hnyouv, mbuo mv gamh nziex njang hnoi sic. Liuz, ih hnoi mbuo bun liuz, njang hnoi yaac yietc bien yiem nyei. Mv baac haaix dauh daaih da'nqaang daaih tov gorngv bun yie mbuo nyaanh nzuonx. Liuz nor, zorqv ganh bun Tin-Hungh caux bungx hnyouv naaic longc jienv. Ih ndorm ih hnoi mbuo gorngv nyei jauv se daaih yietc zungv fin-saeng yaac dengv naaic, yie dengv joux yie buatc mv deix Matv^taai Sou da'6 zaang da'8 fai 11 mv deix joux waac naaic, Tin-Hungh laengz bun mbuo, laengz bun sienx nyei mienh. Mbuo hnamv daaih mbuo yaac sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo yaac bungx hnyouv, mbuo yaac ndorm zinh nziouv hmuangx mbuo yaac tov Tin-Hungh mangc jienv mbuo nyei. Tov mienh muoz mbuo, yie longc naaiv bungx hnyouv lorqc, mv baac mv hiuv duqv mienh muoz mbuo longc haaix joux waac bungx hnyouv. Se gorngv longc haaix joux se bungx hnyouv Tin-Hungh se longc jienv haic, bungx hnyouv oc. Laengz zingh oc, gorngv mbuo naaiv. O, laengz zingh oc, laengz zingh oc. Zanc-zanc fin-saeng aengx duqv dorh jienv mbuo daaih juangc jienv mangc taux oc, aengx zorqv nyungc zeiv daaih bun mbuo aengx zorqv Ging-Sou yiem Matv^taai Sou daaih dengv bun mbuo buatc liuz aengx lengc jeiv nyei zorqv nyungc zeiv daaih naaic bun mbuo, daaih bun mbuo hnamv aqv, bun mbuo hnamv aqv oc. Se gorngv mbuo buatc jiex nyei fai se gorngv mbuo zorqv 10 gouv nyei yietc gouv bun liuz Tin-Hungh mbuo ngorc daic, buatc jiex nyei fai oc, hnamv daaih mv maaih, mv baac dongh mbuo ziepc zuoqv nyei oc, zorqv fungx bun Ziouv Tin-Hungh, mbuo Tin-Hungh aengx jaa ceix bun mbuo, mbuo aengx jaa maaih orn-lorqc oc, mbuo aengx jaa duqv zipv Tin-Hungh nyei fuqv camv jienv faaux liuz, mbuo nyei nyaanh lamz fai mbuo nyei zingh nyeic yiem wuov tin-dorngh aengx jaa camv jienv faaux hnangv oc. Hnangv nor mbuo bun mbuo gunv bungx laangc nyei oc, bungx laangc nyei, bungx laangc nyei caux Ziouv Tin-Hungh yaac bungx laangc nyei oc, taan cuotv oc, fongc horc cuotv weic Tin-Hungh nyei gong, weic qiemx zuqc nyei mienh oc, dongh ninh qiemx zuqc nyei oc, kaeqv. Laengz zingh oc. Ziang wuov, fin-saeng gorngv taux wuov maaih norm za'eix nor gengh haiz yie mbuo jiu-baang gengh longc jiex, mv gaengh zoux jiex hnangv naaic nor, hnamv daaih nziex haih duqv mingh seix longc, seix longc gaax. Ninh gorngv, gorngv 10 gouv yietc gouv nyei, meih dorh daaih dapv jienv jiu-baang ndaangc liuz naaiv, jiex deix yaac haaix, meih za'gengh ngorc, za'gengh qiemx zuqc, meih dorh zorqv nzuonx duqv nyei, puix horpc mienh dorh zorqv nzuonx duqv nyei. Jiex liuz i hlaax buo hlaax maiv duqv dorh zorqv nzuonx, naaiv haiz, o, za'gengh haiz longx aqv. Hnangv gorngv naaiv, haih tengx duqv fai haih bun dongh ninh mbuo mv gaengh nangc bungx hnyouv Tin-Hungh wuov deix fai bun ndaangc, aav dangh za'gengh qiemx zuqc ngorc, mv maaih lamh dorngx kaux naaiv, aengx daaih nzuonx zorqv fai, taux zorqv fai. Yie mbuo jiu-baang gengh zoux jiex, fin-saeng jiu-baang zoux jiex naaiv longx haic, fih norm nyungc zeiv oc, se mv baac haaix dauh dorh zorqv nzuonx oc. Se laengz zingh Tin-Hungh laah. Laah meih yiem mouv naanc meih seix zoux gaax maah. Ok, hnangv naaiv nor, mbuo mingh taux dien waac naaic ndaangc oc, jangx maaih dauh gorx naaic oc, maaih dauh gorx naaic gorngv taux, se gorngv hnangv jangx wuov gorx-kaeqv oc, kaeqv fungx saeng naaic nor, se gorngv mingh zorqv i waanc daaih oc, njiec buonv gunv maaiz ngongh fai zoux ndeic fai oc, liuz mbuo cing gorngv wuov deix i waanc wuov oc, dongh ninh duqv daaih nyei nor, ninh duqv zorqv 10 gouv cuotv nyei aqv. Liuz mv deix i waanc naaiv daaih benx dongh ninh zorqv 10 gouv cuotv nyei, mv baac ninh zorqv deix i waanc daaih njiec buonv, maaiz ngongh fai zoux ndeic fai ninh duqv yietc zungv oix zorqv i waanc njiec liuz, ninh aengx duqv nzuonx daaih oc, maaiz liuz zoux liuz, ninh maaic daaih duqv 25,000 mbaatv. Ninh horpc zuqc hnangv haaix nor funx? Zorqv i waanc cuotv liuz, zorqv i waanc cuotv ndaangc, zorqv buonv cuotv ndaangc liuz, zorqv deix 5000 daaih liuz, zorqv hmz baeqv benx 10 gouv yietc gouv fai? Fai zuqc zorqv i waanc i waanc hmz, zorqv 2500 cuotv benx 10 gouv yietc gouv fai? Oc, hnangv naaiv nor, yaac fuqv fin-saeng aac. Koi dangh maiv oc. Ei wuov da'yietv Ko^lin^to 16 zaang da'yietv yiemc gorngv taux daauh norm leiz-baaix dorh meih mbuo zornc duqv daaih nyei nyaanh. Naaiv yie sienx gorngv dongh wuov mbuo zornc se bun cing gorngv benx mbuo leic zinh wuov deix, leic zinh wuov deix. Yie sienx gorngv mbuo duqv i waanc daaih njiec buonv naaic, mbuo yaac daaih nduov ziepc zuoqv hnyouv nyei fongc horc wuov deix i waanc, benx mbuo nyei buonv zinh wuov mi'aqv. Liuz aeqv, dongh wuov naaic se weic benx buonv zinh. Liuz nzunc hnoi mbuo yaac duqv fongc horc 10 gouv gouv yiem buonc aqv. Liuz nqa'haav mbuo aengx zornc duqv, zornc duqv se benx leic zinh 5000 wuov deix nyei 10 gouv yietc gouv. Nor mbuo fongc horc bun Tin-Hungh. Mv baac se gorngv mbuo mv gaengh duqv wuov deix i waanc dongh mbuo duqv daaih wuov bun Tin-Hungh, se mbuo horpc zuqc ziepc zuoqv hnyouv nyei bun Tin-Hungh naaic. Mv zeiz weic aapv, mv zeiz hnangv jangx gorngv nor, mbuo bun nyei ziangh hoc mbuo mv zeiz korv-fiqv jienv, mietc ciqv mietc cunx nyei bun caux Tin-Hungh. Naaiv mbuo bun se ziepc zuoqv hnyouv nyei, buangv hnyouv buangv eix nyei bun. Gorngv mbuo bun buangv hnyouv buangv eix bun, buangv hnyouv buangv eix duqv 5000 wuov deix, se nyei leic zinh wuov deix mbuo yaac buangv hnyouv, Tin-Hungh yaac zipv mbuo naaic hnangv nor. Laah, yie aengx tov naaic deix fin-saeng. Maiv mienh naaic, mbuo ganh naaic mbuo ganh aqv laah. Se gorngv naaic deix fin-saeng, hnangv gorngv fin-saeng, se gorngv ih hnyangx yie zoux saeng-eix, yie zoux nyei saeng-eix, yie zoux nyei ndie, yie zoux daaih duqv i waanc zinh, i waanc nyei zinh. Liuz nor yie aengx bun 10 gouv yietc gouv bun Tin-Hungh mi'aqv. Nor yie maaih 18000 oc. Liuz nor yie aengx nunc deix 18000, aengx zoux nyei liangx ndeic yietc hnyangx. Liuz oc, mbuo nyanc hopv nyei jauv deix yie naaic 18000 zoux ziangx liuz nor, mv nzunc nor, ih hnyangx nyei ndau wuov hnangv gorngv maaih deix mv maaih duqv mbiungc fai mv maaih hingv liangx ndeic mv nangc yaauc nor, mv nzunc nor yie maaic nyei ga'naaiv jaax-zinh nzengc yie nzuonx daaih duqv 15000 hnangv, ndortv buonv caux 3000 mi'aqv. Liuz nor zuqc hnangv haaix nor zoux nzunc naaiv, nzunc naaiv, o, mv zuqc bun aqv, mv zuqc bun aqv, dongh deix zuqc ndortv buonv nor, la'guaih naaic fin-saeng aqv, nziex haaix maaih hnangv naaic nor. เป็น Janx-Taiv waac gorngv เป็นสมมุติ สมมุติ gorngv, mv baac mbuo hnangv jangx mbuo Ging-Sou gorngv nor oc, mbuo สมมุติ se mv zeiz zien, สมมุติ se สมมุติ. Hnamv zuotc, la'guaih hnamv zuotc daaih nyei. Eix leiz hnangv. Se gorngv, mv baac wuov se gorngv mbuo maaih qangx haih ndortv buonv, weic zuqc mbuo gaengh zuangx mv benx, mbuo se daaih wuov, mbuo maaih hnyouv oix bun Tin-Hungh, mbuo hnamv jienv oix bun wuov deix, mbuo bun, buangv hnyouv buangv eix nyei bun wuov deix, Tin-Hungh yaac zipv. Se gorngv mbuo mv buangv hnyouv buangv eix bun wuov deix, Tin-Hungh yaac, mbuo mv zeiz aapv. Benx mbuo bun cing mbuo hnamv Tin-Hungh mbuo bun nor, mbuo mv buangv hnyouv buangv eix bun mbuo mv bun, weic zuqc mbuo ndortv buonv mbuo zornc mv duqv. Yie hnamv daaih Tin-Hungh yaac mv aapv mbuo nyei. Mv baac gorngv mbuo hnamv daaih, o, yie laengz zingh Tin-Hungh mv gunv hnangv naaiv, mv baac yie corc maaih nyanc nyei, yaac maaih buonc Tin-Hungh nyei gong wuov, liuz yie yaac a'hneiv bun nyei, Tin-Hungh yaac a'hneiv zipv. Tin-Hungh yaac haih zipv mbuo mingh hingv. Mv baac benx สมมุติ se daaih mv gaengh cuotv. Mv baac mbuo jangx jienv mbuo gorngv bun Tin-Hungh oix dangv jienv gaengh zuangx, dangv jienv mv bun ga'naaiv daaih ngaatc mbuo gaengh zuangx. Liuz nor yie buatc dongh nduov wuov za'gengh hnamv Tin-Hungh nyei mienh, nduov fungx maengc bun Tin-Hungh nyei mienh, mv zeiz daan 10 gouv yietc gouv. Yie buatc liuz bun wuov deix naaic za'gengh gauh camv naaic, liuz za'gengh gauh camv naaic, bun za'gengh naaic, buatc za'gengh bun camv, 10 gouv yietc gouv nduov bun mi'aqv. Mv baac taux leiz-baaix hnoi nduov mbuo aengx dorh jienv daaih bun. Fungx nduov wuov fungx horc dapv wuov mbuoqc lo haaix fai haaix dauh nongc qiex haaix nyungc nduov bun. Se gorngv gengh funx-funx daaih nor, nduov mbuo nyei bun Tin-Hungh naaic za'gengh mv zeiz gorngv 10 gouv yietc gouv. Yie buatc ziex norm poux, ziex norm poux, nduov domh poux, domh za'gengh hnamv Tin-Hungh mienh, nduov za'gengh fungx bun Tin-Hungh camv haic. Mv baac nduov mbuo nyei poux naaic mv haih ndortv njiec, nduov saeng-eix mv haih ndortv njiec. Kungx buatc Tin-Hungh ceix fuqv bun nduov maaih camv jienv faaux, maaih camv jienv faaux. Mv deix nor nduov mbuo hoqc hiuv mi'aqv. Nduov mbuo hoqc hiuv, nduov mbuo za'gengh maaih sienx fim, nduov mbuo za'gengh maaih hnyouv oix bun Tin-Hungh. Naaiv nduov mbuo za'gengh bun duqv hec, haaix norm dorngx ziouc zuqc nduov mbuo bun duqv hec, bun duqv hnangv gorngv mv aqc mv kouv bun ninh mbuo gengh haiz mbienc duqv bun gorx. Hnangv gorngv mv dangh dauh naaic, ndau wuov maaih dauh naaic gorngv, hnangv gorngv 5 waanc, zoux saeng-eix maaiz ngongh daaih aengx maaic duqv 25000. Dauh baav zungv daaih bun 25000 naaic. Mv baac ei Ging-Sou ndau wuov hnangv gorngv, dongh ndau wuov zornc duqv daaih nyei bun yaac horpc nyei. Hnangv nor bun, mv baac se gorngv yiem mbuo ganh, yie ganh nyei sienx fim naaic, yie gorngv yiem mbuo ganh nyei hnyouv horpc zuqc mbuo mbenc jienv bun mbu'ziex, bun Tin-Hungh, gunv binc bun Tin-Hungh oc, bun Tin-Hungh. Hnangv gorngv meih mbenc jienv, meih mbenc jienv hnyouv bun 5000 nyei buonc hnangv. Liuz naaiv, yie gorngv dorh, meih mbenc jienv hnyouv oix bun taux 2500 nyei buonc, mv baac meih nyei hnyouv mv bun. Naaiv Tin-Hungh funx gorngv, dongh meih bun camv jiex deix, mv baac Tin-Hungh maiv funx nyei. Tin-Hungh mangc mbuo nyei hnyouv bun taux Tin-Hungh nyei jauv orqc. Naaiv yie gengh buatc, za'gengh buatc zien haic. Yiem yie zoux gong yiem janx nyei jiu-baang maaih ziex norm ziex dauh, ndau wuov za'gengh maaih, ndau wuov poux za'gengh hlo, ndau wuov maaih mienh tengx ndau wuov zoux gong yaac camv, ndau wuov zinh nyaanh yaac zuqc longc camv. Mv baac ndau wuov mv njapv taux Tin-Hungh. Naaiv Tin-Hungh za'gengh tengx jienv ndau wuov, ndau wuov gorngv ziex nzunc naaic, se gorngv mv zeiz Tin-Hungh tengx nor, ndau wuov mv haih duqv mv deix saeng-eix daaih zoux. Maaih zuqc maaih mienh nzaeng zoux saeng-eix, maaih mienh caangv zoux saeng-eix, maaih mienh gauh goi, gauh henv, ndau wuov yaac maaih zinh nyaanh gauh hoz ndau wuov, mv baac gong haih ndortv taux ndau wuov nyei buonc duqv. Naaiv ninh mbuo za'gengh peix fuc haic, ziex nzunc ziex nzunc ziex nzunc. Naaiv ninh mbuo gorngv ninh mbuo cingx daaih hiuv duqv gorngv naaiv Tin-Hungh za'gengh tengx, mv zeiz Tin-Hungh ninh mbuo mv haih. Naaiv yie haiz ninh mbuo zingh ginx za'gengh longx haic lorqc. Hnangv naaiv nor mangc daaih i dauh fin-saeng, gu'nyuoz fin-saeng caux janx-zoih fin-saeng oix maaih deix nyungc jaa weic jangx ninh mbuo naaic nyei waac fai orqc, jangx naaic nyei waac. Hnamv daaih lengc jeiv nyei gorngv taux wuov, maiv haaix norm dorngx oix jaa deix mingh. Se yie ganh yie bieqc hnyouv caux yie hoqc fin-saeng fih hnangv nyei. Dongh gorngv nduov wuov zoux ndeic nyei waac naaiv se ndortv buonv orqc liuz, mbuo njiec buonv waanc betv mv baac nqa'haav mbuo duqv waanc hmz nzuonx hnangv naaiv nor, aengx bun Tin-Hungh fai mv bun? Mv bun, mv nzunc naaiv bun se benx buonc fongc horc nyei orqc, mv zeiz ziepc gouv nyei ni weic zuqc nduov wuov ziepc gouv se mbuo funx daaih dongh mbuo zornc duqv nyei, mv fai mbuo zuangx duqv ei loz-ngaengc waac gorngv daauh torngx biouv naaic se mbuo mv gaengh duqv jiex naaic, mbuo duqv daauh torngx naaic se benx duqv daaih nyei, benx zornc daaih nyei, mbuo bun hnangv nor. Mbuo naaic hnangv lorqc, yie bieqc hnyouv naaic. Hnangv zanc-zanc fin-saeng ni oix maaih hnyouv aengx dengv deix. Yie mv baac daaih oix yaac fin-saeng gorngv wuov, gorngv taux mbuo mangc wuov Ging-Sou naaiv ninh gorngv dongh mbuo zornc daaih nyei nyuoqc, dongh mbuo duqv daaih nyei, mbuo nyei leiz zinh duqv daaih nyei, mbuo zuqc fongc horc, mbuo oix nor mbuo fongc horc bun Ziouv. Dongh wuov jangx dauh youz gorngv meih zorqv maaih 20,000 nyaanh daaih maaiz duqv dauh ngongh daaih nor, dingh hnoi maaic duqv 25,000 fai 30,000 ni nor, daauh nzunc meih zungv fongc horc nzunc 20,000 wuov mi'aqv. Naaic daauh nzunc meih yaac fongc horc, meih yaac zornc daaih. Fai da'nyeic nzunc meih maaic ngongh duqv ndau daauh daaih meih yaac zornc daaih. Da'faanh zornc daaih duqv daaih nyei nor, mbuo zuqc fongc horc ziepc gouv yietc gouv naaic. Daauh nzunc, yie nor daauh nzunc fongc horc liuz nor, nqa'haav nzunc nor yie mv gorngv deix mbuo nyei njiec buonv wuov, yie gorngv mbuo zornc daaih wuov deix. Mbuo aengx duqv daaih wuov deix nor, yie nyei hnyouv nor, yie bun. Daauh nzunc duqv bun mi'aqv, dieh nzunc aengx bun nzunc se, da'nyeic nzunc se dongh wuov zornc daaih wuov deix. Naaiv yie haiz jaax gauh doix Ging-Sou nor, nor lorqc, yie nor hnangv. Hnangv naaic jangx gorngv, aengx da'nqaang gorngv deix dien hnangv jangx gorngv kaeqv gorngv naaic wuov, kaeqv naaic wuov gorngv, hnangv naaic se gorngv mbuo ih hnyangx ni njiec buonv cin, waanc betv mv baac duqv waanc hmz hnangv ni, oix bun mbuo hnamv deix dien, oix bun fin-saeng mbuo, oix bun fin-saeng mbuo gorngv deix dien fai orn deix mienh nyei gorngv, mbuo yiem naaiv baamh gen, mv zeiz nyei mbuo nziepc zuoqv nyei, mbuo yiem naaiv baamh gen mbuo njiec buonv hnangv jiex gorngv nor, mbuo yiem naaiv baamh gen njiec buonv nyei. Mv gunv mbuo njiec buonv weic maaiz maaic fai njiec buonv weic mbuo hnamv Tin-Hungh nyei, mbuo njiec buonv maaiz maaic fai mbuo nziepc zuoqv nyei, fongc horc ziepc gouv gouv mbuo maaiz maaic fai mbuo zoux liangx zoux ndeic, maaih qangx mbuo haih ndortv buonv nyei. Mbuo njiec buonv nyei naaiv baamh gen maaih qangx mbuo saeng-eix haih ndortv, mbuo nyei poux haih ndortv, mbuo nyei poux mv haih mingh, mbuo zoux liangx ndeic mv duqv, fai mv zornc wuov nyungc, mv duqv leiz zinh fai mbuo ndortv buonv wuov nyungc. Mv baac hnangv naaiv nor ni mbuo hnangv nor bun fin-saeng mbuo gorngv deix waac orn hnyouv bun deix mienh mbuo gorngv, se gorngv mbuo haih buangh nyungc mbuo nzunc baav mbuo hnamv gorngv, Ei, Tin-Hungh mv ceix fuqv bun mbuo fai? Hnangv jiez gorn gorngv nor, mbuo njiec buonv, dongh mbuo mv buonv yiem naaiv baamh gen mbuo haih ndortv buonv nyei, mv baac dongh mbuo njiec buonv yiem Tin-Hungh nor, mbuo mv haih ndortv buonv weic zuqc Tin-Hungh siou jienv yiem wuov tin-dorngh bun mbuo. Hnangv naaiv nor hnamv daaih oix bun fin-saeng mbuo orn deix hnyouv taux mienh muoz bun dongh, mv gunv hnangv jiez gorn nor ziepc zuoqv nyei, mv baac nzunc baav mbuo yiem naaiv baamh gen naaic saeng-eix ndortv. Mv gunv mbuo ziepc zuoqv yiem ziepc gouv yietc gouv bun Tin-Hungh, dongh mbuo zoux saeng-eix qangx, mv baac mbuo ziouc se haih maaih qangx ndortv buonv wuov nyungc hnangv naaiv nor. Fin-saeng. O, se maaih nyei, haih maaih nyei, mv baac mbuo wuov sienx gorngv Tin-Hungh yaac ziux yungz mbuo, bun mbuo maaih maengc ziangh liuz, bun mbuo wuov mbuo nyei maengc nyungc-nyungc benx Tin-Hungh nyei hnangv jangx gorngv nor, fu'zeih fongc horc se wuov fongc horc mbuo nyei maengc bun Tin-Hungh ndaangc. Mbuo zieqv duqv gorngv mbuo nyei maengc benx Tin-Hungh nyei, mbuo maaih nyei nyungc benx Tin-Hungh nyei. Tin-Hungh ziux yungz yie hnangv haaix nor ndorm muonz yie duqv daaih nyei fuqv yie jangx taux Tin-Hungh, fongc horc bun Tin-Hungh, fai yie maaih nyanc maaih hopv nyei, mv gunv ndortv buonv yiem saeng-eix, mv baac yie corc maaih nyanc maaih hopv nyei, yie yaac maaih buonc oix zoux Tin-Hungh gong fungx bun Tin-Hungh. Naaic benx mbuo hnamv ninh, biux mengh mbuo hnamv bun ninh, mv zeiz benx leiz aapv, mv baac benx mbuo hnamv ninh, mbuo yaac hinc duqv bun Tin-Hungh nyei nyungc. Hnangv naaiv nor mv zeiz gorngv kungx duqv leiz nyei ziangh hoc oc, mbuo se nyungc-nyungc mbuo nyei maengc se yiem Tin-Hungh nyei buoz-ndiev, mbuo zuqc mbuo benx fongc horc maengc bun Tin-Hungh mi'aqv. Hnangv naaic mbuo haih fongc horc bun Tin-Hungh. Yie buatc taux nduov wuov, hnangv zanc-zoih fin-saeng gorngv nor oc, mbuo fongc horc nyei mienh maiv dauh nduov wuov ngorc daic laaix fongc horc ziepc gouv, maiv dauh ngorc daic laaix mbuo nduov wuov gengh ndortv nzengc, maiv nyanc maiv hopv laaix mbuo fongc horc bun Tin-Hungh. Daaux nzuonx daaih jiu-baang dongh gaamv duqv njaaux fongc horc ziepc gouv nyei oc, ninh mbuo maaih Tin-Hungh nyei fuqv jaa camv faaux. Liuz ninh mbuo buatc Tin-Hungh ceix fuqv jaa camv faaux. Hnangv yie mbuo jiu-baang daauh dangh naaic, mv gaamv lorz fin-saeng, mv baac orn hnyouv jiu-baang mienh gorngv mbuo fongc horc ziepc gouv mbuo haih maaih fin-saeng daaih dorh mbuo. Ninh mbuo ziouc nduov wuov jiez gorn fongc horc ziepc gouv gengh duqv fin-saeng daaih dorh. Liuz corc maaih nyaanh gaux duqv bun fin-saeng, aengx maaih nyaanh gaux duqv longc yiem jiu-baang gu'nyuoz, aengx tengx ganh dauh caux jienv dengv dongh hnyouv gorn haaix caux jienv. Liuz mv nzunc hnoi nqa'haav mbuo jiu-baang aengx qiemx zuqc nduov wuov maaiz leiz-baaix dorngh. Mv nzunc hnoi mbuo jiu-baang gorngv mbuo maaih Tin-Hungh dorh mbuo duqv fin-saeng wuov zanc mbuo zuqc nzauh nzauh jienv, mv baac nqa'haav mbuo njiec buoqv njiec gengh njiec qaqv za'gengh duqv fin-saeng. Liuz mbuo aengx maaiz leiz-baaix dorngh, aengx oix zuqc jaauv norm hlaax nyei nduov wuov biauv-jaax. Nzunc hnoi aengx fongc horc, Tin-Hungh aengx bun mbuo aengx fongc horc taux yietc hlaax nyieqc 10,000, duqv daaih 10,000 ndorn. Wuov zanc 6,000, yiem maaiz leiz-baaix dorngh aengx bun yietc 10,000. Yaac Tin-Hungh za'gengh bun mbuo haih jauv duqv leiz-baaix dorngh sung yaac maiv daaih jomc. Aengx nzunc hnoi aengx oix longc wuov mienh lunx nyei fin-saeng, aengx gorngv mbuo zuqc aengx longc mienh lunx fin-saeng aengx zuqc nduov wuov gaamv lamz zaux mbiec. Tin-Hungh za'gengh bun mbuo duqv 15,000 yietc hlaax nyieqc, 15,000 ndorn. Liuz aeqv, za'naaic haih duqv mienh lunx fin-saeng caux jienv. Hnangv naaic aengx haih duqv jauv sung leiz-baaix dorngh caux jienv. Hnangv naaic mbuo gaamv duqv njaaux jiu-baang mienh, Tin-Hungh za'gengh gaamv duqv, mbuo za'gengh buatc Tin-Hungh nyei fuqv. Liuz mbuo nyei norm-norm hlaax nyei fongc horc nyei nyaanh za'gengh jaa camv faaux liuz aengx zoux gong aengx gauh jangv mingh, ei mbuo nyei sienx fim gaamv laamc mingh mi'aqv. Jiu-baang mienh yaac buatc taux gorngv, o, mv maaih dauh jomc ni. Yiem mbuo fongc horc yietc hlaax nyieqc duqv 6,000, ih zanc naaic yietc hlaax nyieqc duqv 15,000, mangc gaax haaix dauh gauh jomc fai? Bun cing gorngv mbuo gauh maaih faaux nyei, mbuo se daaih maaih fai yietc hlaax nyieqc duqv 15,000 nyei. Mv baac dongh mv gaamv njaaux jiu-baang nyei mienh, fongc horc nyei mienh corc aengx mingh njaaux jiu-baang gorngv, daaih gan yie mbuo mv zuqc fongc horc ziepc gouv nyei jiu-baang naaic, mv haih maaiz mv duqv leiz-baaix dorngh, yaac mv haih maaih fin-saeng, daan fin-saeng zungv ngorc jiex yiem. Hnangv nor nyei. Aengx naaiv se kouv orn hnyouv gorngv nduov, mbuo nyei maengc bun Tin-Hungh, liuz mbuo gaamv duqv, liuz Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo. Naaiv maaih camv norm jiu-baang nyei, za'gengh duqv buatc Tin-Hungh fuqv hnangv nor. Yiem Seattle yaac buatc hnangv nor, yiem naaiv Portland yaac buatc hnangv nor. Jauv sung leiz-baaix dorngh corc zeiz maaih nyaanh daaih longc. Liuz aengx nduov Richmond jiu-baang yaac buatc hnangv nor. Jauv sung leiz-baaix dorngh aengx maaih nyaanh bun fin-saeng la'haaix, aengx duqv i dauh fin-saeng hnangv nor. Tin-Hungh gengh ceix fuqv, gauh mbuo gaamv duqv njaaux, gaamv duqv dorh jiu-baang laamc sienx fim nyei zorng-mbiec, gengh buatc Tin-Hungh ceix fuqv hnangv nor. Yaac bun fin-saeng gorngv nor, se gorngv mbuo ei jienv Ging-Sou njaaux, ei jienv Ging-Sou nyei waac njaaux nor, benx koi gaengh, koi ndoqv jangv weic zipv Tin-Hungh nyei fuqv. Mv baac hnangv ziex dauh njaaux daaih dangv, mv ei Ging-Sou nyei waac naaic, mbuo njaaux daaih benx dangv guon gaengh, guon ndoqv, dangv zuqc Tin-Hungh nyei fuqv. Hnangv nor Tin-Hungh nyei fuqv mv haih bieqc taux mbuo nyei jiu-baang. Hnangv nor, bun qangx, ih jangx gorngv taux wuov, bun qangx mbuo duqv wuov ประสบการณ์ fai seix Tin-Hungh ziangh jienv nyei qaqv nyei. Bun qangx mbuo fongc horc ziepc gouv bun qangx mbuo zipv wuov, hiuv duqv gorngv Tin-Hungh ziangh jienv nyei qaqv, duqv dox ninh nyei fuqv njiec bun mbuo. Gengh buatc hnangv naaic liuz, maiv dauh jomc, maiv dauh ga'naanh njiec, kungx maaih a'hneiv liuz buatc Tin-Hungh fuqv jaa camv faaux. Hnangv nor ziangh hoc mingh nzengc aqv, ziangh hoc mv oix aengx zorqv mienh muoz camv nor, setv mueiz oix yiem norm hoc-dauh, oix dongh mbuo aengx juangc jienv gapv jienv oix zien ganh Yesu nyei mienh oix yiem biaa norm leiz, biaa norm leiz-baaix dongh mbuo duqv juangc jienv buangh doic yiem naaiv. Hnangv nor setv mueiz yietc dauh fin-saeng aengx bun yietc wuonv orqc, mangc gaax maiv dauh oix lengc jeiv nyei oix maaih nyungc aengx nzutv nzutv fai gorngv deix dongh hnamv jienv fai ih muonz nyei dongh oix aengx jaa deix orqc nor yietc dauh aengx gorngv bun oc. Nor yiem hungh saeng jiez gorn orqc. Yie tov zorc deix nyei nduov, jang njaaux mbuo gorngv maaih nduoh nyungc orqc, setv mueiz aqv nduov, maaih nduqc siec nyungc mv baac yie lorz buatc yie bungx ndortv yie mingh zoux dorngc mingh nduov, maaih hietc nyungc oc, hietc nyungc. Da'betv nyungc se fongc horc ziepc gouv yietc gouv se bun cing yie hnamv Tin-Hungh orqc. Nduov, fongc horc ziepc gouv yietc gouv bun cing yie hnamv Tin-Hungh orqc. Dongh maaih nduoh nyungc nduov, mv zeiz nduoh nyungc, benx hietc nyungc hnangv. Fongc horc ziepc gouv yietc gouv se bun cing yie hnamv Tin-Hungh. Yo^han 14 zaang 15 yiemc gorngv, se gorngv meih mbuo hnamv yie, meih mbuo ziouc ei jienv yie nyei lingc zoux. Gorngv mbuo hnamv Tin-Hungh, mbuo ziouc gengh ei jienv Tin-Hungh nyei lingc zoux. Naaiv se gorngv mbuo fongc horc ziepc gouv da'betv nyungc, se bun cing gorngv nor mbuo hnamv Tin-Hungh. Dongh wuov deix i nyungc dongh nzamc zuqc wuov se mv zeiz oc. Hnangv nor, tov zorc deix aqv. Laengz zingh oc, laengz zingh yie fu fin-saeng, duqv liemh fin-saeng aqv. Yie naaiv se gorngv siepv nyei heuc nduov, mv gaengh bungx laangc seix wuov deix naaiv seix Tin-Hungh nyei, seix Tin-Hungh nyei fuqv, Tin-Hungh laengz nyei waac yiem Maa^laa^ki ninh gorngv, seix mangc gaax maah, mangc gaax yie mv koi dongh Tin-Hungh liouh jienv nyei fuqv hnangv wuom buangv nzengc doz njiec fai. Seix mangc gaax hnangv oc. Liuz seix liuz nor mbuo zungv buangv hnyouv buangv eix, mv maaih dorngx nduov haih zoux bun mbuo piatv, zoux bun mbuo hnangv Janx-Laauv waac, Janx-Taiv waac gorngv ผิดหวัง, mv maaih orqc. Laengz zingh. Ok, gunv seix mangc gaax Ziouv Tin-Hungh orqc, mbuo oix duqv baengh orn, oix duqv orn-lorqc, oix duqv a'hneiv nyei jauv buangv nzengc mbuo nyei maengc wuov nyungc orqc. Zanc-zanc fin-saeng. Yie gorngv joux wuov, bungx hnyouv fai mv bungx hnyouv caux wuov fin-saeng ganh mv fongc horc. Maaih norm jiu-baang maaih 20 nyei, maaih 20 nyei mienh houz hnangv. Liuz benx liemh fin-saeng fu'jueiv maaih 21 buonc mienh. Norm-norm leiz-baaix duqv 20 mbaatv hnangv. Funx daaih fin-saeng mv fongc horc nyei aqv, nduov funx daaih. Wuov deix jiu-baang mienh houz dauh dauh yietc norm leiz-baaix 1 mbaatv mv baac wuov dauh fin-saeng 1 mbaatv yaac mv an. Funx daaih duqv 20 mbaatv hnangv, duqv 21 mbaatv nyei aqv. Tengx mbuo fin-saeng mienh yaac nduov yie hnamv daaih zoux fin-saeng mienh mv baac pienx ziepc gouv yietc gouv orqc. Laengz zingh oc. Laengz zingh, laengz zingh. Nor ga'kaeqv ni setv mueiz maaih aengx hiuv jaa deix fai? Naaiv yie gorngv naaiv nor, yie gorngv, yie caux meih gorngv hnangv. Wuov deix bun dauh fin-saeng naaiv nduov mv haiz lorqc, naaiv nduov mv haiz. Laah, weic zuqc yie fongc horc ziepc gouv yietc gouv bun Tin-Hungh mingh. Yie zanc ndortv naanc gorx, kouv gorx, liemh hnaangx maiv nyanc, wuom maiv hopv, jomc kouv aqv, laaix yie fungx ziepc gouv yietc gouv bun Tin-Hungh aqv. Meih haiz jiex deix waac fai? Mv haiz, mv haiz jiex oc. Yie mv baac mv haiz jiex, yie mv haiz jiex. Gorngv laaix yie fungx ziepc gouv yietc gouv bun Tin-Hungh liuz, ninh zanc yie gengh ndortv naanc, zoux haaix nyungc yaac mv haih henv. Yie haiz jomc njiec la'haaix, buangh nyungc kouv nyungc kouv yaac maiv nyaanh longc la'haaix, mv maaih ganh nyei sin yaac benx baengc camv la'haaix, butv nyungc zingh la'haaix, laaix yie fungx ziepc gouv yietc gouv bun Tin-Hungh. Mv haiz jiex deix waac. Yie nzengc nzengc camv camv nor, yie yiem jiu-baang, yie, mbuo haiz mienh zoux zingh-ginx, haiz mienh gorngv, O, Tin-Hungh ceix fuqv, o, Tin-Hungh za'gengh ceix fuqv, yie buatc ninh mbuo maengc za'gengh tiuv, ninh mbuo za'gengh fungx ninh mbuo maengc bun Tin-Hungh, fungx ninh mbuo nyei ziepc gouv yietc gouv bun Tin-Hungh, ei jienv Ging-Sou hnangv gorngv fin-saeng njaaux maaih siec nyungc aengx caux hietc nyungc wuov, ei jienv naaic zoux, nor Tin-Hungh za'gengh mv kungx-baeqc. Tin-Hungh naaic ninh nyei waac naaic ninh gorngv ninh mv zeiz gorngv kungx-baeqc nyei waac, mv zeiz gorngv la'guaih gorngv liuz mv zeiz mv ei jienv zoux. Mbuo mv hiuv, mbuo mv haiz jiex Tin-Hungh kungx-baeqc haaix dauh orqc. Naaiv za'gengh zien-zien beiv nyungc dongh za'gengh seix hnyouv haic lorqc, za'gengh seix hnyouv haic. Nor mbuo mv baac seix gaax mienh muoz orqc, tov mienh muoz seix hoqc hiuv, hoqc mbuo fiem-fingx, haih hoqc hiuv gorngv wuov Tin-Hungh za'gengh maiv kungx-baeqc, Tin-Hungh za'gengh haih ceix fuqv bun mbuo nyei. Mv baac mbuo laaix zuqc mbuo mienh benx zuiz-mienh nyei hnyouv, mbuo gamh nziex taux naaiv deix jauv orqc, mbuo zuqc gamh nziex taux naaiv deix jauv. Nor mbuo zuqc hoqc taux maaih naaiv deix fiem-fingx ih hnoi naaiv orqc. Laengz zingh fin-saeng duqv njaaux taux siec nyungc, maaih hietc nyungc orqc. Se gorngv an da'nqaang muangx duqv nyei oc, mienh muoz, da'nqaang muangx. Nor mienh muoz mbuo laengz zingh Tin-Hungh weic yiem naaiv norm hlaax dongh mbuo jiez gorn nyei houx-dauh se zien gan Yesu nyei mienh orqc, mbuo biaa norm leiz-baaix dongh mbuo duqv maaih buonc juangc jienv hoqc dorng orqc, laengz zingh dongh mbuo duqv hoqc nyei nyungc-nyungc liuz. Se gorngv mbuo mv gaengh duqv hoqc hiuv duqv biaa nyungc nor, mbuo oix zuqc da'nqaang mingh jiez gorn oc, aengx jiez gorn muangx da'yietv, da'nyeic, da'faam, da'feix, da'hmz nyungc, mbuo maaih biaa nyungc orqc. Ei jienv ziepc nzaangc jaax cutv mba'ndongx cunv fai gu'aaih caeng njiec ga'ndiev, aengx mingh nuqv mingh zaaix, nuqv mingh mbiaauc orqc. Hnangv naaiv nor maaih biaa muonz liuz aqv, bieqc deix norm hlaax oc, bieqc deix norm hlaax, bieqc deix norm leiz-baaix, leiz-baaix hmz mbuo oix maaih waac-dauh daaih dauh mangc gaax, haih dau duqv mbu'ziex muonz. Se gorngv dau liuz maiv maaih waac naaic nor, mbuo aengx nziex haih maaih norm baav hoc-dauh dongh jaa bieqc daaih, tipv bieqc daaih dongh mbuo oix juangc jienv hoqc hnangv naaiv nor. Lengc jeiv nyei maaih haaix nyungc oix naaic nor, fiev daaih oc, mborqv daaih naaic orqc. Liuz aqv, jiu tong bun fin-saeng, yaac fuqv fin-saeng, gu'lienh fin-saeng, zoih fin-saeng, kaeqv fuqv fin-saeng fai jiu tong daaih bun yie orqc. Liuz mbuo haih maaih waac-dauh, oix hiuv Ging-Sou waac, haaix norm dorngx Ging-Sou waac mv bieqc hnyouv yaac duqv orqc. Hnangv naaiv nor jiu tong naaic daaih orqc, nyungc-nyungc nyei jauv. Liuz setv mueiz dangv tov daux gaux weic oc, daux gaux weic maaih tov yaac fuqv fin-saeng oc, yaac fuqv fin-saeng tengx setv mueiz daux gaux weic maaih buo norm hoc-dauh orqc. Da'yietv, muangx Zou fin-saeng orqc, พี่โจ อโนไทย wuov, ninh gorngv, o, ninh mingh liuz สัมมนา ninh ติดโควิด nyei nor orqc. Hnangv naaiv nor, สองขั้น ขึ้นสองขั้น สองขีด aengx caux jienv orqc, aengx caux jienv Lai orqc, Lai Guangv yiem wuov Huei Lih wuov dauh orqc. Hnangv naaiv nor yaac fih hnangv nyei, yaac benx สองขีด wuov ทันเทรน hnangv orqc, mbuo gorngv ทันเทรน pou-tong nyei jauv. Dauh mv benx โควิด ทันเทรน, muonz Zou fin-saeng ทัน zunc zaic benx เทรน hnangv nor. Daux gaux weic ninh gorngv ninh guen hnyouv nzauh deix orqc, ninh nzauh nyei weic zuqc ninh benx ความดันสูง, nziaamv hlang nyei baengc jienv hnangv nor, tov daux gaux weic. Aengx daux gaux da'nyeic dauh oc, Manv Fei oc, ninh benx nyutc zeiv baengc nor yiem Manv Lu orqc. Da'nyeic dauh oc, yiem fuqv fin-saeng. Liuz da'faam dauh Heuc Saa nor orqc, ninh yiem Muang Paic jiu-baang, ninh mun wuov cing-hnui orqc, ต้นขาเจ็บ nor. Tov tengx daux gaux weic naaiv deix buo dauh, yaac daux gaux weic mbuo yietc zungv orqc, bieqc daaih muangx nyei mienh. Tov Tin-Hungh ganh ceix en ceix fuqv yaac bun mbuo haih ei jienv orqc Ging-Sou nyei waac yiem naaiv deix dongh mbuo hoqc hiuv nyei haih zoux jienv mingh orqc. Laaih maaih dauh ndau wuov, maaih dauh aqv, maaih dauh Janx-Zei mienh muoz, ih heuc ninh heuc daaih dangc naanh nor, mv baac lorqc, dangc nyaanh fai dangc naanh nor, ninh gorngv, yie doqc mv nangc bieqc hnyouv nor, yie hiuv duqv yie doqc bieqc hnyouv deix nor, ninh gorngv ninh nyei muoc, ninh nyei muoc, haaix dauh buatc nyei beiv, mbuo buatc nyei saah? Ninh gorngv ninh nyei muoc butv deix hnyouv ga'naaiv baengc beiv haiz duqv buo hlaax yaac mv zungv longx nor. Hnangv nor se jangx taux tov daux gaux weic deix wuov dauh dangc naanh, dangc naanh oc. Yie doqc ninh, ninh gorngv taux ninh muoc nyei baengc, yie doqc mv nangc bieqc hnyouv. Naaiv haiz gorngv buo hlaax nor, corc mv gaengh longx. Ok. Hnangv naaiv nor tov yaac fuqv fin-saeng oc tengx daux gaux weic deix dauh. Koi dangh maiv oc fin-saeng. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh bun yie mbuo maaih jangx duqv juangc jienv hoqc hiuv taux fongc horc Zaangc Diex Ziouv aac, yie mbuo gengh duqv zipv Tin-Hungh en camv haic. Yiem ndau wuov yie mbuo bieqc daaih benx Ziouv nyei naamh nyouz, yaac yie mbuo hnoi-hnoi ei jienv Ziouv nyei waac zoux yaac gengh duqv buatc kaux Tin-Hungh ziepc zuoqv nyei ei jienv Ziouv nyei laengz nyei ngaengc waac bun taux yie mbuo. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo yaac yietv bun yie mbuo duqv buangv hnyouv buangv eix, yie mbuo yiem naaiv seix zaangc se mv zeiz kungx zipv hnangv, zeiz kungx douh ganh hnangv, bun yie mbuo haih duqv bun cuotv liuz maaih orn-lorqc nyei, duqv zipv orn-lorqc dongh weic yie mbuo hoqc hiuv taux bun cuotv nyei nzie mienh qiemx zuqc tengx nyei mienh, aengx tengx jienv wuov maaih buonc yiem Tin-Hungh nyei guoqv nyei gong, yiem fongc horc. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh oc. Ziouv aac, tov Ziouv dorh yie mbuo, njaaux yie mbuo, bun yie mbuo hnoi-hnoi aengx hlo jienv faaux benx domh mienh yiem bungx hnyouv Tin-Hungh, yiem fongc horc, yiem bun cuotv nyei jauv. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, mv zeiz hnangv fu'jueiv nor kungx oix ciouv duqv hnangv, mv baac benx domh mienh dongh wuov haih duqv daaih aengx bun cuotv ganh dauh. Tov Tin-Hungh tengx mbuo lingh wuonh hlo faaux benx domh mienh. Ziouv aac, ih zanc yie mbuo juangc jienv daux gaux weic muangx nyei mienh muoz dongh wuov qiemx zuqc tengx daux gaux weic. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, Ziouv aac, yie mbuo bangc naaiv haih duqv maaih qangx jiu tong liuz ndaam laanh ndaam laanh nyei kuonx kouv caux wuov duqv juangc jienv daux gaux, Naaiv yie mbuo oix juangc jienv daux gaux weic naaiv muangx zoux fin-saeng dongh wuov mingh อบรม liuz buangh zuqc COVID caux jienv wuov laaih guangv. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh aac, tov Ziouv tengx ninh mbuo i dauh bungx hnyouv Ziouv Tin-Hungh yaac nduov sienx gorngv zungv mv maaih haaix nyungc hoic ninh mbuo kouv. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh aac, bun ninh mbuo haih longc siepv nyei tengx jienv nduov muangx jienv nyei ninh nzauh taux ninh maaih ความดัน, mv baac yie mbuo sienx gorngv Tin-Hungh zungv oix bun qaqv ninh haih jiex norm baengc nduov bun ninh mv kouv. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh oc. Ziouv aac, nduov yie mbuo nduov tov Tin-Hungh nyei tengx jienv nduov Wang Paic nyei mienh muoz dongh wuov maaih zuangx mun. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh aac, tov Ziouv nyei lingc nyei hatc maaz zorc ninh mbuo, bun ninh mbuo duqv buatc taux Tin-Hungh nyei domh qaqv, Tin-Hungh ziangh jienv nyei hatc maaz. Yie mbuo laengz zingh Ziouv aengx daux gaux weic nduov mienh muoz Dangc Naamh naaiv dongh qiemx zuqc, tov Ziouv Tin-Hungh tengx ninh. Ziouv hiuv duqv ninh benx nyei. Yie mbuo doqc mv mengh baeqc, mv baac meih Ziouv Tin-Hungh buatc nzengc. Ziouv Tin-Hungh zungv hiuv duqv Ziouv nyei naamh nyouz qiemx zuqc tengx nyei dorngx. Tov Ziouv nyei hatc maaz aengx lingc zorqv nqoi ninh nyei mun, zorqv mbuo ninh guon kouv, bun ninh haih duqv longx kuh yiem daaih. Yie mbuo laengz zingh Ziouv oc. Yie mbuo tov juix yie mbuo maengc bun Ziouv Tin-Hungh, bun Ziouv dorh yie mbuo, yienx yie mbuo jienv Ging-Sou nyei waac zoux liuz duqv hnoi-hnoi orn-lorqc, siang-orn-lorqc yiem yie mbuo duqv seix ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux nyei fuqv. Yie mbuo laengz zingh Ziouv. Yie mbuo juangc jienv daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. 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 Laengz jienv fungx wuov วัน naaic bieqc ndaangc oc mienh muoz nduov. Mbuo fungx bieqc ndaangc liuz bun nduov fungx bieqc naaiv biaa dauh fin-saeng nyei naaiv nduov Messenger naaiv orqc. Liuz yie mbuo haih duqv nduov fai fungx bieqc Kaeqv Fuqv fin-saeng nyei zeix nduov, Lai Jien fin-saeng nyei Messenger fai yie nyei Facebook nyei Messenger yietc duqv nyei orqc. Liuz aeqv, zornc zoih fin-saeng, gu'nyuoz fin-saeng mbuo yietc duqv nyei. Buatc haaix dauh zuqc doic caux dauh nor oix naaic, naaic liuz yie mbuo dorh daaih mbenc dauh dauh deix norm leiz-baaix, deix norm hlaax. Liuz naaiv dongh wuov mv mbienc mborqv nzaangc deix gorngv waac daaih duqv nyei oc, gorngv waac daaih. Mbuo zatv jienv gorngv waac bieqc daaih nor, yie mbuo hiuv duqv gorngv mbuo วัน naaic se hnangv haaix nor. Se laengz zingh. Liuz naaiv nqa'haav laai fin-saeng, haaix dauh fin-saeng maaih deix haaix nyungc fai? Oix borqv hnangv yaac fin-saeng gorngv nor mbuox mienh muoz mbuo, nduov, mv dungx nyaiv fai mv dungx bueic nzuih, mbuo mv hiuv nyei zuqc naaic. Nduov, mv deix haaix nyungc yaac duqv nyei oc. Mv deix fin-saeng koi naaic haaix nyungc yaac duqv nyei. Mbuo naaic taux haaix nyungc nor mbuo gorngv jienv haaix nyungc haaix nor, haaix nyungc haaix nor wuov haaix nor, Ging-Sou nyei waac yaac duqv, haaix nyungc yaac duqv nyei liuz. Mv daan ih hnoi mbuo njaaux fongc horc, gorngv fongc horc jauv hnangv, dingc nyungc haaix nyungc yaac duqv nyei. Liuz nor, wuov deix se daaih dorh jangx wuov fin-saeng gorngv wuov bun ninh mbuo ziex dauh hiuv. Hiuv ndaangc liuz nor mbuo yaac haih mbenc deix daaih dau duqv gauh horpc deix lorqc haaix nor. Naaiv gengh longx haic lorqc, laengz zingh. Nor se laengz zingh mbuo biei dauh fin-saeng nyei naaiv oc. Laengz zingh mbuo mbenc jienv gorngv jienv ziangh hoc kouv nyei. Ih muonz yie buatc ziex dauh se gorngv taux fongc horc nyei jauv za'gengh tengx duqv ziex dauh bieqc hnyouv camv. Laengz zingh camv lorqc. Ih naaiv laengz zingh mienh muoz oc, laengz zingh mienh muoz camv dauh caux jienv mbuo yiem taux ih zanc. Ih nor, ih muonz se setv nzunc mbuo naaiv oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv dauh dauh oc, baengh orn nyei buonc njormh liuz haav bung, aengx baengh orn nyei ziex muonz, ziex ndorm, ziex ndorm daaih, ziex hnoi zoux gong yietc hnoi duqv hitv kuonx aqv. Tov Tin-Hungh ceix fuqv oc, baengh orn nyei. Bye bye. Bye oc. Bye.